Be conceived. केदळा तिने ऐकायला ती गर्भे जातली म्हणून. In the natural, she knew that I had no relation, physical relationship with men till now. कित्याक Then how this will be possible? स्वाभाविक रितीन तिका कळीत असले कोणाचो संबंध नाटलो दादल्यांचो ते कशें हें साध्य जातलें म्हूण तिच्या मती राहिलें. An angel Gabriel came and gave her the message that you will be conceived. पूण गब्रियल दुतान येवन ताका संदेश दिलो तूं गर्भे जातली म्हूण. Yes or no? वय की न्ही? But is that possible? हे साध्य गी? साध्य साध्य. Was that possible? हे साध्य गी? वय साध्य. Is it possible for a girl to get conceived or get pregnant without having a relationship with एका स्त्रियेक with a man? दादल्याचो संबंध नासतना गर्भे जावंक साध्य आसा गी? You are married? Is it possible for you to get conceived before you get married or have a relationship with a man? Then how they are all saying possible, possible? All are saying yes, yes, yes. Listen to them carefully. Then you need to ask them, how is that possible? Now I'm asking, is it possible? साध्य आसा गी म्हणून. But did she संबंध had a नासतना. Relationship with Joseph at that time ताका to get conceived? ताका She संबंध was आसलो की जुजो- relation जुजो म्हणल्यार सांगाता. they were about to get married or they were the word was going on and all of that there. But did she had a Sister? Physical relationship with him? Sister, जावंक पुरो all देवाचे things are possible to God, no? So what about her now? She need to think, no? How this is possible now? आता देवानं तर सांगले नाही देव तर. That scripture comes afterwards. When the angel was giving the message to her, even it was not possible for her mind. She said, how this will be possible? How this will happen? She asked, not possible, but she asked how this will happen. तिका देवाचे उतर मेळ्ळ्या let's उपरांत go तिने there. विचारलें हें कशें साध्य जातलें म्हूण. Now you are saying this because you know all the answers. आता Correct, no? देवाचे एक एक मनीस उलोवचें न्ही, आतां देवाचे दूत न्ही उलोवचें. हय. Okay, let's go. Luke तुमचे लागीं chapter 1. Question विचारचें पळया मग आमी शिकया. Ah. Okay, praise God. Okay. Okay. So, we'll start from title. Teaching title. I still don't know yet. Let's see what Holy Spirit, where He takes us. If you ask me, I still don't know. Till I come here also, I don't know. Hallelujah. Hallelujah. Okay. 35 we can go. 33. Luke chapter 1, Luke chapter पयलो अध्याय लुकासो 34. 34 जावन. Chapter 1 verse 34 you read. 34 आंत sorry one one आन 134, 134. 134. Luke chapter 1 34, 1 34. Okay, anybody has on your Bible, Mic- you can mic read the, it. mic the, Say हा. It on the mic. Ah. 34, 34, only 34. खाली तिसांनी चार चवथी ओळ थर्टी अय फोर. कोंकणी वाच, कोंकणी. पूण पूण मोरी मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे हें घडचें घडचें कशें? हा. हांव अजुनूय अंकवार. ओके, बस इतलेंच पुरो. कितें म्हणलें? What did she replied? पूण हांगा खालें बरयलां पूण मोरी देवदूताले खालें म्हणाली. हा, how this will happen, correct? हे कशें घडचें म्हण वय गे. She says in 34, Mary asked the angel, but how can this happen? I am a virgin. कित्याक हांगा कितें बरयलां पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली She हे didn't- घडचें कशें हांव आजुनी आमकार आमकार. At that time, she did not say, it's okay, if God said so, no, no problem, I believe. Did she say that? ते तिने तशें सांगलें की ओ देवान सांगलें हांव सतमंत हांव सांगलें की तिणें. Understanding? Ah. So, what is the point is, everybody can say that anything is possible to God. But the thing is, are we really going to believe in our situation? Yes, whatever I see today, it is possible for God to change my situation. जावंक पुरो अरी एक लोक सांगता जावंक पुरो देवाक सर्व साध्य आसा पूण म्हज्या समस्ये वेळार म्हज्या ह्या परिस्थिती वेळार ह्यो संगती बदलूंक देवाक साध्य आसा म्हूण कितले जाण आमी सत मानता? When it comes to my situation, if I'm going through some struggle or some problem, some difficulties, or I see some issues are happening in my life, at that time, am I ready to say nothing is impossible to God? म्हज्या जिवितांत समस्या येतात, कस जावंक पुरो, पिडा या हेर कितेंय येताना त्या वेळार हांव सांगूंक शकता की देवाक संगती करूंक साध्य म्हणून? It is a question for you and me today. एक सवाल म्हाका आनी तुका जावन आसा. I can tell people everything is possible to God because it is written. कित्याक लोकांक म्हाका सांगूंक सोंपें, हरी एक देवाक साध्य आसा, कित्याक हेतून उतरान बरयलां. And I know that everything is possible for God. That's why He is God. कित्याक म्हाकाय कळीत आसा देवाक संगती साध्य आसा, कित्याक तो देव जावन आसा म्हणून. Yes or no? He is the Really? Creator of heaven and earth. He is the creator of me. कित्याक सर्ग आनी संवसार आनी म्हाका ताणें रचले जावन आसा. But have I prepared myself through the word of God to believe that when I see me in a certain situation, that He is going to get me out by me believing in His word? पूण त्याच समस्ये वेळार म्हज्या जिवितांत जातना हांव सत मानूंक तयार आसा की त्या समस्या जावन म्हाका भायर काडटा म्हणून? Yes or no? वय की न्ही? Now, the example of Mother Mary we have taken, because I don't know how I ended up there, but praise God that God is taking us through her journey. She was just like you and me when she got a message that, she's going to get conceived. Like how you would have a question if somebody comes to your room and tells you, and let's say he is an angel or come with the, that wings and all, he comes before you wearing all white thing and telling you you are going to get conceived. Will you not ask how that will happen? Surely, right? Because I have no one. I'm not married. No relationship with men. How this will happen? I want to know. Praise God. Hallelujah. I will not say everything is possible to God at that time, but how? How this will happen? तशें मरी मायचें हांव उदाहरण हांवें खाण गेलें, म्हाका कळीत ना कित्याक थंय पावलें म्हणून. देव आमकां एकदम कितें की शिकोवंक आशेन आसा. बरी मायकी सवाल आयले कशें साध्य आसा म्हणून, तशेंच आमच्या दिसपडच्या जिवितांत जावं पुरो, तुका आतां सवाल विचारलें, एक बडवान येवन तुका सांगलें तूं गरबे जातलें म्हणल्यार तूं पातयेवंक तयार आसाय की ना, हें कशें जातलें म्हणून खंडीत जावन You will ask. विचारतलें वेगी. And when you ask how this will happen, the Lord is ready to tell you how that will happen. हे वेळार तूं तयार आसा हें कशें साध्य जाता म्हणून विचारूंक समया लागीं, ते वेळार देव तुका तें सांगूंक शकता. Now, she was interested because God is sending the angel, yes? तिका कित्याक ती इंट्रस्ट मेळटली म्हळ्यार ती कित्याक देवान दुताक तिच्या तिचे ते धाडले जावन आसा. If she had no relationship with God, she would have said, "No, no, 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 I don't want that. I would be in shame. People would judge me. People would speak about me. And what about my partner who is, has been chosen for my life partner? What he is going to think of me?" And all of those things. Yes or no? कित्याक तिका देवा ते संबंद नासलो जाल्यार ती तिका एग्री जावंक तयार नासली. जर तर ती सवाला सांग घालती आसली, पळय हे लोक म्हजे विरोध येतलो, म्हाका पात्रायतलो, येदोळच म्हाका एंगेजमेंट जाला, हांवें कशें जावप बी, अशी जायती सवालां तिच्या मतीर येवंक साध्यता आसली. But because she had her relationship with God, कित्याक तिका देवा ते तो संबंद आसल्या वरवीं she asked how this will happen. त्या देखून तिणे विचारलें हे कशें साध्य म्हणून. And when the angel replies to her in 35 verse, the angel replied, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. So the baby to be born will be holy, and he will be called the Son of God." आणि पवित्र सॉरी देवाच्या दुतान तिका जबाब दिले, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमना ती सकत तुजेर सावळी घालतली आनी तुजे तावन जल्मच्या बदलाक पवित्र आनी देवाचो पूत ह्या जेजू म्हूण तुवें नांव दवरूंक जाय. Yes or no? वय की न्ही? Can you read in Konkani? देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमात्म्याची सकत तुजेर सावळी घालतली, देखून तुजे सावन जल्मोवच्या भुरग्याक भगेवन देवाचो पूत म्हणटले. Okay? God. Okay? Now, and the angel answered and said unto her, "The Holy Spirit shall come upon you." कितें जाल्यार पवित्र सॉरी देवाच्या दुतान खालें म्हणलें, पवित्र आत्मो तुज्या वयर येतलो. Okay, when the Holy Spirit comes upon you, can you see the Holy Spirit is coming upon you? केदळा पवित्र आत्मो तुमच्या वयर येताना तुमकां तो पवित्र आत्मो तुमकां दिसता की? How we have trained ourselves living in this world to believe in the seen or in the unseen? आमी कशे वाडोवन आयले हांव ह्या संवसारांत, दोळ्याक दिसचे पातयेता हांव की दोळ्याक दिसनाटलें? How are we trained to speak the unseen or to speak the seen? आमी कशे उलयता, आमकां दोळ्याक खाल्या दिसता की दोळ्याक दिसनाटलें संगत्यो आमी उलयता? How we are more active and very smart in walking in the flesh or in the spirit? आमी कशे आमकां संवय जाला आमच्या आत्म्या प्रमाणे जियोवचे की ह्या रक्ता मासाच्या ओंदोणे प्रमाणे जियोवचे? Yes or no? वय की न्ही? If you walk in the spirit, you shall not fulfill the desires of the flesh. ते दाळा तुमी आत्म्या प्रमाणे जियेतात, ते दाळा तुमी रक्ता मासाचे ओंदोणे दादोशी करची नात. Does the Galatians chapter speaks about that? गलासीकरांक बरयला पंचव्या सवी वळेन बरयला, Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. आत्म्या प्रमाणे जी या तेन्ना तुमच्या रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो तुमी दादोशी करची नात. So when you are walking in the Spirit, केदळा तुमी आत्म्या प्रमाणे चलतात, your flesh cannot dominate you. केदळा तुमचे रक्त मांस तुमचेर अधिकार व्हरूंक शकना. Your natural thinking cannot dictate you. केदळ आमचे स्वाभावीक थिंगती संगत्यो आमकां तितून करूंक शकनात. Now let us see the condition of Mother Mary in this situation. पळय, ह्या संदर्भार मरी मायची परिस्थिती पळया. If she was walking in the flesh, जर तर ती रक्त मांसा प्रमाणे असली तर what she would have said? कितें सांगता असली ती? Shame for me. शी, म्हाका लज दिसता. People will judge me. लोक म्हजो न्याय करतात. What will I answer to my parents? कितें म्हज्या वडिलांक कशें जबाब दिवचें? What they will think of me? कितें लोक कितें म्हजेर चिंतात? Already engaged, व्हडलो म्हाका येदोळ असो एंगेजमेंट जाला. But he is not the one. कित्याक तो न्ही. He is not the one. तो एकलो तो न्ही की That what angel is telling me, that you will be conceived. कित्याक देवाच्या दुतान सांगले तूं गर्भे जातली म्हणून. But the angel is saying what? कित्याक पूण देवाचो दूत कितें The म्हणटा? Spirit of the Lord will come upon you, कित्याक देवाचो पवित्र तुजेर येतलो and the power of the highest shall overshadow you. आनी परवमान सगळं तुजी सावळी घालतली. That's how you will get conceived. ताच्या वरवीं तूं गर्भे जातली. Now, she understood that कित्याक तिका ते कळी जाल्लें because she was in a relationship with the Father. कित्याक तेका बापा ते संबंध असल्या वरवीं. Without I am having a relationship with my Father, जर तर हांवूय म्हज्या बापा ते म्हाका संबंध ना I तर cannot say yes to His word. हांव म्हाकाय सांगूंक जायना. Yes or no? वय की न्ही? If God is telling you, forgive one another, जर तर देव सांगता एकामेका बक्षिया, and if done a really wrong thing to you, खंडीत जावन त्या व्यक्तीन आमकां मस्त वायट केला, will you forgive? आमी बक्षिता. Even God is telling, देव सांगता, you will not. तुमी करूंक साध्य ना. We will not. कित्याक आमी करिना. Even we know the scripture, आमकां उतार कळीत आसूं पुरो, we will not forgive आमी बक्षिना unless I experience केदळा म्हाका कितें अनुभव जायना His forgiveness to me. कित्याक ताणें कितें म्हाका बक्षिला त्या And बक्षाणे. When will I experience His forgiveness to me? केदळा हांव ते बक्षाणे अनुभव करता देवान दिल्ले? When I know His word, केदळा उतरां मारिफात when I remain in His word, be आणि- rooted in His word, ताच्या उतरांत हांव एक जाल्यार गुणाय नासल्या वरवीं remain, abide in Him. आनी ताच्या एकवटान नासल्या वरवीं. And this, the Holy Spirit तेन्ना पवित्र आत्मो who comes upon me, तो म्हज्या वयर येता. He is the one empowers me तो म्हाका सकस सामर्थ दिता to give this forgiveness. हे ते बक्षाणे दिवंक. So this is all are interconnected. कित्याक ते एकामेका ते संपर्क आसा ते. Without having a relationship with the Father, जर तर संबंध ना बापाय तेई, you cannot say yes to His command, to His instructions, or to His plan or purpose, whatever it is. ताच्या उद्देशाक, याज्ञाक, उतराक हांवें वय सांगूंक जायना. Hallelujah. Hallelujah. Now we all have made a decision to come for the retreat. तुम्ही आज निर्धार घेतला हरी एकल्याने या निर्तेरे घेवंक. Yes or no? वय की नाही? Is there in our mind तुमचो थोडे उद्देश तुमच्या मनांत आसात. Something we want from God? Let's say to grow in the relationship or to कित्या- grow in the word of God. कित्याक देवात तुमकां कितें जावंक आसा आनी देवाच्या उतरांत आनी देवातय तुमी वाडोवंक आसा. Yes or no? वय की नाही? I'm not saying you have come here for your material needs. I'm not saying that. हांव सांगता संवसारीक वस्तू पसून तुमी आयल्यात म्हणून. But I'm saying that might be to grow in the word of God, कित्याक देवाच्या उतरान तुमकां वाडोवंक जाय. To know more about Him, कित्याक चड आनी चड ताका जाणा जावंक जाय. To know the instructions what He has for us in His written word. कित्याक उतरान कितें तांणी नियमां दिल्या ती To be in समजोवंक. To be in the fellowship in the community. एकामेका सहकारांत एकामेका कम्युनिटी रावंक. Yes or no? वय की नाही? Could be any of this reason, but Yes, there is a motive. पूण एक Correct? काय खंयचेय कारण आसूं पुरो, पूण एक उद्देश आसा ताच्या फाटल्यान. But whatever motive you have come here with, कितेंय तुमी उद्देश देवन हांगा आयल्यात, you are going to get according to that. पूण त्या प्रमाणे तुमकां मेळटा. You have come here with fear जर तर तुमी भियान हांगा आयल्यात and stays here with that fear only. आनी तुमी त्या भियान त्रासतल्यात Do not submit to the word of God. की तुमी देवाच्या उतराक कल कलती जायनात, There will Not- be no change. ते तुमचे ते बदलावन येना. Hallelujah. Hallelujah. And then when I go back home after 4 days, आनी ताच्या उपरांत चार दिसां उपरांत हांव घरा फाटी फाटी वेतलो, I cannot say I've attended retreat for 4 days and nothing happened. हांवें सांगूंक जायना ते चार दीस हांवें रेतीर केली म्हज्या जिवितान कांय Agree? बरेंपण जायना. Agree? वय गे? Yes or no? वय की न्ही? When she got the message, केदळा मरी मायक ही काय म्हणटात मेसेज मेळ्ळी, Sandesh, संदेश आयलो, खबर मेळ्ळी, she asked how this will happen. तिने विचारलें त्या सगळे हे कशें साध्य म्हूण. She did not say, "Not me, not me, go somewhere else." तिने सांगू ना हांव न्ही, हांव न्ही, सो दुसऱ्या कडेन वच म्हूण सांगू ना. If the angel has come with the message of God, कित्याक दूत एक संदेश घेवन आयलो देवा तावन, so she is okay with that. तिका वय कळीत आसलें But she wants to know how this will happen. पूण हे कशें साध्य जातलें But म्हणून. this is something related to the physical relationship. कित्याक हे जावन आसा आमच्या भौतीक संवसारांत म्हळ्यार कुडीच्या संबंदाक लागून. Yes or no? वय की न्ही? Do you understand? समजलें तुमकां? Ah. So in this 35 verse, the answer of angel for her is, "And the angel answered and said unto her, The Holy Spirit shall come upon you, and the power of the highest shall overshadow you. Therefore also the holy thing which shall be born of you shall be called the Son of God." हांगा Now, बरयला देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परोमनाची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तांव जल्मोनच्या भुरग्याक भागेवंत देवाचो पूत म्हणटले. Ah. So she got the message of what? The Holy Spirit, कित्याक तिका खाले संदेश आयलो पवित्रात्मो power of the Most High, परमना त्याची वरती सकत and the holy thing आणि पवित्र म्हळ्यार भागेवंत which shall be born of you will be called the Son of God. कित्याक तुजे तांव जल्मोनच्याक तो देवाचो पूत म्हणटले. Now, for any person who is living with their natural senses, living in the flesh, easy for them to believe this? कोण ह्या संवसारी रितीन ह्या रक्तमासाच्या ओंदळणे प्रमाणे जियेता ताका हे सत म्हणूंक सुलभ आसा गी? Now, let's say you might be in a situation which is, let's say there is a court case. चिंतया तुमच्या जिवितांत कितें की कोर्टाची केस आसा. Example, huh? उदाहरणाक. Okay, court case. उदाहरण. And this fight is going on since ages. जावंक पुरो जायते वर्सां जावन ही केस जावन आसा. Okay, and all you have not done anything wrong, तुमी कांय चूक करूं ना. And all the documents are against you in the natural. पूण संवसारी रितीन हरी एक डॉक्युमेंट तुमच्या विरोधूत आसा. And tomorrow is the final day कित्याक फाल्यां of the निमाणो judgment. निमाणो दीस तीर्प आसो of the decision. आनी तो तीर्प दिवचो. And today was the what do you call that? Last today is the last day of all. How to put it? Everything is against you. Tomorrow will be the final answer. Okay, the judge will say कित्याक आज what is the निमाणो last दिवस thing. जावन आसा हरी एक तुवें ताचे पयलें क्लियर करूंक आसा कित्याक फाल्यां असो निमाणो तीर्प असो दीस जावन आसा. And till today, पूण आज म्हणसर everything is against you. हरी एक तुज्या विरोधूत आसा. And tomorrow, only thing is, he will say what is the final thing. And you know that it will be against you and you will be forever in the prison. पूण Let's say. तुमकां कळीत आसा हरी एक तुमच्या विरोध असल्या वरवीं कितें जजमेंट कितें येता तुमकां येदोळसो कळीत जाला विरोध असल्या वरवीं तुमी हरी एक विरोध असल्या वरवीं तुमी निमाणे जेलांत वचून पावतात म्हूण. Praise God. Praise That God. Means the Lord is speaking to you. Let's Praise- pay attention for this. Okay. Praise God. So everything is against you, केन्ना तुज्या विरोध हरी एक तुज्या विरोधूत आसा. But you know you have not done anything wrong. पूण तुका कळीत आसा तुवें कांय वायट करूं ना. You have lot of witnesses against you जावंक बरो तुजे विरोध हरी एक साक्षी आसात. With the written documents. पूण रिटर्न बरयल्ले साक्षी समेत आसात. Okay. And now the judge is ready to say tomorrow you will be forever and that put that final, you will be forever in the prison. कित्याक फाल्यांच्या दिसा तुका तो न्याय तीर्प दितलो तुज्या ससनाच्या ससनाक जिवितांत तूं बंदेंत आसलो आसतलें म्हूण. And you know that. तुमकां कळीत आसा. Okay. That night, what you are, which you are going to sleep that night, and tomorrow morning you will be called, final whatever is there to say, and then you will be forever inside. तीर्प That मेळच्या night, त्या राती that night, त्या राती will you even get a thought tomorrow the case will be in my favor? तुज्या मतीर येवंक साध्य आसा की ही केस म्हज्या तर्फेन जातली म्हणून? Will you even get a thought? आं येता? Impossible. साध्य ना वय गे? Everything is against you. You know tomorrow what's going to happen. तुका Correct. कळीत आसा येदोळसो That फाल्यां night, कितें जाता म्हूण. Even for a second, will you get a thought, no, something will happen, I will be released or I will be set free or declared non guilty? You will जावंक not get जावंक that पुरो thought. त्या निमाण्या दिसा त्या राती जावंक पुरो एक चिंता बेंक पुरो हांव म्हजें ते पुरा अपराध पुरा माफी जावन म्हाका सुटका मेळटली म्हणल्यार न्ही, ते एक चिंता बेंक पुरो साध्य आसा. In the natural, impossible, right? पूण स्वभावीक रितीन सांगचें जाल्यार साध्यच ना. In the natural, it is impossible, right? पूण स्वभावीक रितीन साध्यत ना. For her also to go through this situation, to become mother before even to have a relationship with a man, what would be the shame in those days? And whatever he's telling me, it is impossible. पूण हे मरी मायचे तुमी परिस्थिती पळया त्या वेळार त्या संदर्भार ती कशी आसा ती तिची मनाची परिस्थिती लोक कितें म्हणटलो कितें लज पुरा आसतली वय गी? Till the verse 34, There is a confusion. कित्याक तिसांनी चवथी ओळ म्हणसर हरी एक घुसपोड मनांत. Till the verse 34, there is a confusion how these things will happen. हे तिसांनी चार चवथी ओळ म्हणसर तिच्या मती घुसपोड हे कशें जादी जातलें म्हणून. And she asked a genuine question. कित्याक तिणें एक बरें सारकें एक सवाल विचारलें. And she asked how this will happen. हे कशें घडतलें म्हूण. Are you following this? तुमकां समजता? And the angel of the Lord replies to her and say, "The Holy Spirit shall come upon you, आनी देवाच्या दुतान कितें म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजे वयर येतलो म्हणालो. And the power of the Most High shall overshadow you. आनी परमनाची सकत तुजेर सवळी घालताली. Therefore also that holy thing which shall be born of you shall be called the Son of God." देखून तुजे तांव जल्मच्या भुरग्याक भगिवंत देवाचो पूत म्हणटाले. According to her situation, the answer is given to her. कित्याक तिच्या परिस्थिती प्रमाणे तिका जवाब सवालाक जवाब दिल्या. That is her situation. पूण त्या समस्ये वेळार मरी मायच्या. Today you know what is your situation. पूण तुमकां आज कळीत आसा तुमची समस्ये परिस्थिती कशी म्हणून. Today you know what you are going through. तुमकां कळीत आसा तूं खंयच्या वाटेन वचून आसाय म्हणून. Today maybe the medical report is speaking to you. जावंक पुरो तुमचो डॉक्टराचो रिपोर्ट तुमच्या लागीं उलोवन आसा. Today maybe whatever situation you are going through, that is speaking to you. जावंक पुरो तुज्या जिवितांत काले आसा ते सिटिवे समस्या तुजे लागीं उलोवन आसा. Today you must have might have encountered something that it looks like there is no way out of it. आयची परिस्थिती पळयल्यार तुका कळीत जातलें ह्या समस्येंतल्यान भायर येवंक वाटच ना म्हणून. And now you reach to a point that you don't know now what to do. आतां तुमकां एका परिस्थिती तूं पावताय कितें करचें म्हणल्यार कळीत आसना. This is the time you need to ask the Lord. त्या वेळार हो वेळ जावन आसा त्या वेळार आमी सोमे लागीं विचारचो. This is the time, just like not this Mary, the other Mary, mother of sister of Martha and Lazarus. She chose the place to be at the feet of Jesus. केदळा लाजराच्या बहिणीन मरियेन काय विसून गेले त्या वेळार कितें गेलें सोमयाच्या पांया लागीं बसूंक. She chose three times to go to the feet of Jesus. तिने तीन पटी निर्धार केलो जेजूच्या पांयां तळा रावोंक. There was a time when Jesus had gone to their house. He was welcomed by her sister Martha, but Mary is the one who chose to be at the feet of Jesus. केदळा जेजू तांच्या घरा गेलो मार्तान तिका स्विकार केलो स्वागत केलो पूण मोरी माय तिच्या सोमयाच्या पांयां तळा बसली. During the time when her brother has died and she was mourning and weeping and crying and broken and shattered, she chose to run at the feet of Jesus. केदळा तिचो भाऊ मेल्लो दुखींत पडली ती तुटून गेली हर एका समस्या जातली पूण त्या वेळार तिने विंचोन केलो जेजूच्या पांयां तळा रावोंक. Then again, there was a third time when Jesus was again went to their place. She chose to go and wipe his feet with an alabaster oil. केदळा तिसरे पटी जेजू एका घरा गेलो सिमांवच्या थंय ती बसोन जेजू बसोन आसतना त्या मोलादीक सुगंध तेलान जेजूचे पांय तिने पुसले And माखले. at that time, that oil was so expensive, so valuable for them, it was almost a 1 year wages. जावं त्या वेळार ते इतले मोलादीक तेल जावन आसलें की एका वर्साची मजुरीचे ते तेल तितले मोलादीक तेला मुखांत जेजूचे पांय तिने माखले. Whatever was valuable for her at that time, she gave up to Jesus. पूण कितें त्या वेळार कितें मोलादीक म्हूण आसलें त्या वेळार तिणें तें जेजूक दिलें. She chose the right thing to do, to be at the feet of Jesus. कित्याक तिणें सारकें विसोवन केल्लो जेजूच्या पांयां तळा त्या वेळार कार्य करूंक. She did not ask anything to Jesus, तिणें जेजू लागीं कांय विचारूंक ना. But she recognized Jesus. पूण तिका जेजूक ती वळखाली. She had that fellowship with him. तिका तेचे ताचे ते जेजूचे संबंद आसलो. When we look unto Mother Mary, the mother of Jesus, केदळा मरी माय जेजूची आमी मरी माय जेजूची आवय when she had a relationship with the Almighty God, with the Father, केदळा तिचो संबंद सर पदवेदार बापा ते आसलो. She only asked how this will happen. तिने खाली फकत विचारलें हें कशें साध्य. The answer was given to her. कित्याक जवाबाक सवालाक जवाब दिली. And now you see the beautiful response of Mother Mary to the angel. आता तिची एक वरती एक भोव सोबीत सवालाक जवाब तिने दिले दुतांक. Okay. Now, if you see, this was 35. 36 verse will go. Now, God is so merciful, God is so kind, and God's favor upon us is so much so. God understood that Mary, Mother Mary, mother of Jesus, is asking that question how this will happen. How this is going to happen, as I do not have any relationship with a man, in the natural it is impossible. Now, whatever possible thing, impossible became possible to her cousin sister, that also evidence he's giving, that also the report angel is giving to her to boost her up, to get more faith. Like things happened over there, it can happen to you also. God has chosen you. पळया देव कितलो काकुळदार कितलो बरो. पळया त्या वेळार मरी मायक कितें म्हूण कळना जाल्यार देव कितें सांगता तिच्या काय म्हणटात एलिझाबेथी आनी एक पळय साक्ष दिवन तिका जेजू सॉरी देव त्या परिस्थितींत कशें रावाचें म्हणलें समजयता. Because the life, her cousin's life, Elizabeth, she was in her old age. कित्याक She had no child. She was barren. कित्याक एलिझाबेथ ती वाजडी जावन आसली, तिका भुरगीं नासली त्या वेळार. And when a couple doesn't have a child and they are grown up old, is it possible for them to have a child in the natural? संवसार रितीन सादी आसा की ती येदोळूस वाजडी आसली आनी तेंकां प्राय जाल्ली. संवसार रितीन ती भुरगीं जावची प्राय उतारली तर भुरगीं जावंक तांकां सादी आसलें? And as you all know the story of Zacharias, the father of John the Baptist, he said, "How this will happen? Because I am old." So कित्याक आमकां जाकारियाच्या विशयांत आमकां कळीत आसा जुवांसो बापाय ताणें सवाल केलें हें कशें साध्य जातलें म्हणून. He asked the question also, and then he said, "I am old, my wife is also old." तितलें ताणें विसारलें मात न्ही आनी म्हणालो हांव म्हाकाय प्राय जाला, म्हजी बायली प्राय जाला वाजडी म्हूण तिणें सांगलें, ताणें सांगलें. And as we all know, what happened next, what the angel did to him? पूण ते वेळार आमकां कळीत आसा ताचे उपरांत कितें जालां म्हणून, देवाच्या दुतान कितें केलें म्हणून. He muted him. कितें ताचें तोंड बंद पडलें. Because it was already written in the old covenant regarding the prophecy of John the Baptist, because he is the one will make the way for the Messiah, for the Savior. कित्याक आदल्या कारान येदोळूस ते बरोवन नासले सोमी येवच्या पयले तो वाट तयार करतलो जावन आसलो म्हणून So जुवांव. Before Jesus was born, he has to be born. कित्याक जेजू जल्मोनच्या पयले ताणें जल्मोनची गरज आसली. He has to be in that wilderness. कित्याक तो अरण्यांत आसलो, आसाजे He आसले. Has to be there. ताणें आसाजे आसले अरण्यांत. Yes or no? वय की नाही? And now this father is speaking the unbelief. जर तर ह्यो आतां संवसारी बापोय ते अविश्वास उलयता. God is a master planner. कित्याक देवाचो एक व्हडलो मास्टर प्लॅन जावन He आसा. Is the Almighty God. तो एक सशक्तिवंत पदवेदार देव Yes जावन or no? आसा. वय की नाही? Before even you think something, he already knows what you are going to think. तुम्ही काल चिंतात ताच्या पयलेच ताका हर एक कळीत आसा. His thoughts, his ways are not like our ways. कित्याक आमची चिंता ताची चिंता न्ही, आमची वाटो ताच्यो वाटो न्ही. Our thinking is nothing before him. की आमची चिंता ताच्या मुखार कांयच न्ही. He is the creator of the creation. कित्याक हे सगलो संवसाराचो रचणार तो जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. But पूण during that time, this father, if he would have gone against the principle, he could have been the problem creator or come in between the birth of John the Baptist by speaking the unbelief words from his mouth. पूण त्या वेळार कितें जालें, तो जुवांव जाकारिया जर तर देवाच्या योजनाक अडकळ घालता जाल्यार देवाक ते योजन हाडूंक साध्य नासलें. Yes or no? वय की न्ही? And that is why he was being muted त्या देखून ताचें तोंड दमचें पडलें, ताका उलोवंक जावना till the final day. केदाळा Till the mission gets complete. जल्मा पर्यंत भरती जाता आमचे दीस. Ah, hallelujah. Hallelujah. Now, this cousin, she knew that my cousin sister Elizabeth, she is in her old age and she doesn't have a children. आता मरी And she मायक is a barren, she cannot have also. मरी मायक कळीत आसले एलिझाबेथ वाजदी जावन आसली, तिका भुरगीं नाटली, आता ती गर्भेस्त जाला म्हण तिका कळीत जाल्लें. Now, when she was being told by the angel, "And behold, thy cousin Elizabeth, she has also conceived a son in her old age." पळया वसा सिस्टर. आनी पळय तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजली म्हूण लेखलेले तिका हो सवो म्हयनो. Kitla? Now, do you see how the Lord speaks every word by word in specific? पळय हांगा देव कशें एका उतरा फाटल्यान एक एक उतर प्रामुख्य उलयता वय गे. What if you would have said only one month? जर तर ताणें सांगलें एक म्हयनो तर What would happen? कितें जाता आसलें? Really? खरें काय? वय गे. खरें जालां अशें? But when he says 6 months, then what? ते दळा काल सो म्हयनो म्हणटा देवा. Yes or no? वय गे. Then more sure. वय गे. Correct? In the natural, we also, the first month, wait, wait, let's wait for another month to make Wait. It confirm. संवसार रितीन कळटा की एका म्हयन्यांत गर्भे जाल्लें. But when it ना. Comes to 6 months, it's पूण confirmed for surely. तर सो म्हयने म्हणटा ना खंडीत म्हणून सांगीत. Now वय गे? see the scripture, "And behold, thy cousin Elizabeth, she had also conceived a son In her old age. पळय हांगा पळया आनी What are पळय the things highlighted which is impossible in the old age? And this is the sixth month of with her who was called barren. She was called barren. पळय हांगा पळयला आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भे जाल्या आनी वाजडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो सवो म्हयनो. So old age and this barren is highlighted. पळय हांगा काले जाला तिका प्राय जाल्ली आनी ती वाजडी म्हणी बरयला. Now, to whom do we say old? कोणाक आमी प्राय जाले म्हणटा प्रायस्त? When a person reaches to at what age? खंयच्या प्रायेक पावताना आमी एकल्याक प्रायस्त म्हणटा? आं, 60 एबाव. म्हाका तूं खंयच्यान ओल्ड दिसना सिस्टर, तूं हात घालनाका वयर. आं, 70 60 गे 60 गे. How do we know 60? कशें? Just because the world has given the declaration 60 म्हणल्यार रिटायरमेंट? कित्याक संवसार सांगता 60 म्हणटाना रिटायरमेंट, त्या देखून म्हणचे की तो तुमी नंबर गेला आमी 60. आं, 60 आं senior. From 60 start senior citizen. That's why you all have counted 60. What next year the rule is changed and 70 they make senior citizen, then what happens? Sir 70 senior Because the citizen 60 looks like 40. Yes or no? 60 people look like 40. आज घाल देवाची उतरांत असले Then 60 what असले 40 citizenship? बरी दिसतात वय गे. You must see in the government hospital and all how they fight. I am senior citizen, I need to go first. तुमकां But they कळीत can आसा, run. Government More than us, they can run fast and do everything. Hallelujah. Government officer पुरा कितें जाता हॉस्पिटलार पुरा 60 म्हणटाना सिनियर सिटीजन म्हणून मागीर थंय तांकां सगळ्यांनी कार्ड पयलें मेळटालें, वचपाचें मागीर आमी म्हणटात. सगळें काम जाता म्हणल्यार त्या टायमार कांय जायना, 60 न्ही एडवांटेज जाय. No, which is good, Right, whatever praise government God. Has done, due respect, it is nice, it is good for okay, putting those all apart. See, what I am saying is, as we see a person who is old age, now let's say 60, 65, 70, can you think of that person is getting conceived? पळय चिंतया आमी 60 या 70 वर्साचो एक स्त्री या स्त्री एक गर्भेस्त जावंक साध्य आसा गी? आं? Impossible, right? In the natural. You असाध्य can't वय even गे? think of that. ते चिंतूंक आमकां साध्य ना वय गे? Now, when she was been told of this, don't you think her faith will be more increased? केदाळा ह्या विशयांत मरी मायक सांगले तिजो तळ भावार्थ चड आनी चड वाडलो गी? Yes or no? वय की न्ही? But the angel, God knows to give you what. कित्याक देवा कळीत आसा तुमकां कितें दिजें म्हूण. God knows to speak to you what. कित्याक देवा कळीत आसा तुमचे लागीं कितें उलयचें काल सांगिचें म्हूण. But have we asked the question how? पूण आमी ते सवाल विचारता की हें कशें म्हूण. When I will ask how, when I really want to know and I'm ready to do that. केदाळा तूं विचारताय म्हणल्यार तूं केदाळा तूं करूंक तयार आसाय तेन्ना मात तूं विचारताय कशें म्हूण. You know, there is one more story in the Bible where Jesus is speaking about the parable of the sower and the seed. तुमी एक ओपार आसा ओमतले ओमच्या विशयांत बायबलांत पवित्र पुस्तकांत. He spoke to multitude. ताणें सगल्या जोम्या लागीं उलयलो थंय. But does the multitude went and ask him, पूण what is त्या the meaning of जोम्यान this सकट parable? वचून जेजू लागीं विचारलें की कशें म्हणून. Yes or no? Those who are interested, they will ask and they will be given. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हणटा कोणाक आशा आसा कोण विचारता तांकां ते दिताले. Because Jesus said, this is not for them, but this is for you. कित्याक देवा जेजून सांगलें तांकां न्ही हें तुमकां उगडापें केलां म्हूण. Why? God is partial? कित्याक देव पक्षपात करता? Then why did he say, why did Jesus say that not for them, but for you? तर जेजू कित्याक म्हणटा तांकां दिवना तुमकां मात हें The कळीत Bible केलां. says God is not partial, right? कित्याक देव देवाचें उतार म्हणटा देव पक्षपात न्ही Then म्हणटा. why Jesus said this mystery is given, the answer of this mystery is given not for them but for you? Why did he say that? तर ह्या ओपारीचो अर्थ गुट तुमकां कळी जाला तांकां उक्तो जावना म्हणटा भायर आसला ती तर देव जेजू कित्याक अशें उलयता? आं? Ah, because they came to Jesus and they asked, कित्याक म्हळ्यार ते जेजू लागीं आयले आनी तांणी विचारलें. we have not understood. Tell us what is the meaning of this parable. आमकां हें समजुना ह्या ओपारीचो अर्थ कितें म्हूण तांणी येवन विचारलें. So I might go for the retreat, write the notes and do everything, go back home, don't open the book, don't touch the Bible, don't do anything, wait for the next month to come. जावंक पुरो रितेरी घेवन हांगा हर एक हांव बरें येता बायबल खंय घरा वचून परत वचून उसें कारण म्हळ्यार उक्तें करिना आनी नोट्स पळयना आनी अनेक रितेरी येवं येवं येता म्हूण चिंतया. Until the next retreat comes, taking the beating from the devil left and right. तर जर तर तुमी तशें केल्लें तर खालें जाता सैताना तुमकां मार पडोवन आसतात. Yes or no? वय की न्ही? And then we count This month I went, that month I went, but nothing is happening. आनी ताच्या उपरांत तुमी लॅक करूंक सुरू केलें, हांव त्या म्हयन्या गेलो, ह्या म्हयन्या जालो, पूण म्हज्या जिवितांत कांय बरेंपण जावना म्हूण. But when I come for the word of God, जेन्ना तुमी देवाच्या उतराक येतात, there is my response to the word of God. त्या हांवें ताका त्या देवाच्या उतराक हांवें प्रतिक्रिया दाखोवंक आसा. Asking God how this will happen is not a problem. इसारचे व्हडले विशय न्ही कशें साध्य जातलें म्हणून. But when He gives you the answer, केदाळा तो तुमकां जवाब दिता पाटी, now are we willing to believe what He says? पूण तो कितें सांगता ते सत म्हणूंक तुमी तयार आसात की? Because when He speaks to us, there is no physical evidence. कित्याक देव उलयतना ताका फिजिकल म्हळ्यार दोळ्याक दिसची कांय साक्ष आसनात. When He is giving us the answers, there is no physical evidence, in the sense your mind has nothing to do with what the Word of God says. कित्याक म्हळ्यार तो कितें तुमकां जवा सवालाक जवाब दिता तेन्ना तुमच्या मनाक ताई कांय पात्र ना, कित्याक अरी एक ते अस्पश्ट ह्या दोळ्याक दिसनातल्यो संगत्यो जावन आसात. Because when it comes to the Word of God, it is all spiritual, कित्याक देवाच्या उतरांत येतना अरी एक आत्मीक जावन आसा, which is in the unseen. ते पुरा हरी एक दोळ्याक दिसनातले जावन आसा. When she got the answer, she was also given the additional thing, and behold, thy cousin. It's about her cousin sister's a message that even in the old age, where she was barren, now she has got conceived, and now the sixth month is going on. केदाळा तिका मती सवायलेले, तिका सवालाक जवाब बी मेळ्ळे आनी तिची संबंदीन एलिझाबेथ गर्भेस जाल्या म्हणाले प्रायेस्त आनी ती वाजटी जावन आसली म्हणालो देवदूत आनी तिका 6 म्हयनो म्हणून ताणें सांगलें. Understood? Now, see the next verse. आता मुकली वळू. Read the next verse. कित्याक देवाक आशाद जावचें कसलेंच ना. Ah. Does the word says now? Nothing is impossible to God. आता म्हणटा की देवाचे उतार देवाक असाध्य म्हणल्यार कसलेच ना म्हणून. For with God, nothing shall be impossible. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेच ना. Come on, all of us will say this. सांगा पळया, सांगा कित्याक कित्याक? देवाक असाध्य जावचें असाध्य जावचे कसलेंच ना. कसलेच ना. Ah, there is nothing impossible to God, for with God, nothing shall be impossible. Nothing means nothing. कित्याक म्हळ्यार देवाक असाध्य जावचे कसलेच ना, कसलेच. Hallelujah. So, did God responded her through the angel? Did कित्या- angel give answers to her? आता देवान दुता मार्फत प्रतिक्रिया दाखयली की? Now look at the last, the 38th verse. पळया निमाणी 38 वळ वर्स पळया. After getting the answers from the angel, angel also with favor on her gave her the message of her cousin sister, and then he says it there is nothing impossible with God. And now she respond Mary responded. Can you read? पळय, हरी एक जाल्या उपरांत मोरी माई खाले ताका जवाब दिता पळया. तेदवां मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरसिलो गेलो. हां, परत्यान वाचते. तेदवां मोरयेन म्हळें, तेदवा मरियन म्हणलें, पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर, पळय, हांव सरेस्वराची साकर न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे ते जावं. Okay, now this तितल्यार देवदूत तिचे सरसिलो गेलो. तितल्यार देवदूत तिचे ससिलो गेलो. Now this is the response of a person who believes in God. ही एक जवाब सवालाक जवाब जावन आसा जो कोण व्यक्ती देवाचेर सत मानता. Just because it is written, there is nothing which is there which is impossible to God. Like it says, for with God nothing shall be impossible. Just because the word is saying nothing is impossible to God, just because you are believing nothing is impossible to God, you might believe that there is nothing impossible to God. Everything is possible to Him. He is a God of impossible. You might believe, but what is our response? Because believing always has a response. ते बरयल्याक मात्र जायना, केदाळा आमी ते कितें बरयला देवाक सुरसंग ते सादे आसा ते सत मानल्या वरवीं हरी एक जावचें जावन आसा. Because when you believe what God has for you, what He has written for you, there is a response what you give. Because the scripture starts with Mary responded. कित्याक ते देवाच्या उतरान बरयला जावंक पुरो, हरी एक जावंक पुरो, पूण केदाळा तूं जवाब दिताय ताचेर वंदून आसा. Are we following? समजता तुमकां हें? She says, read that 38. 38. And Mary said, आनी मरियेन म्हणलें, other translation said, Mary responded. आनी हर एकल्या अनेक म्हणटा अनेक जवाब दिली म्हूण आसा. She said, तिणें म्हणलें, so is it confirmed for us when I believe there is a response for me to give? ताच्या आतां समजलें की केदळ हांव सत म्हणटा ताचो अर्थ हांवें ताका प्रतिक्रिया या जबाब दिवंक आसा म्हणून. It is not that I would just read the verse 37 and that's it. Like it's for we say there is nothing impossible to God. Yes, there is nothing impossible to God. There is nothing. Okay, there is nothing impossible to God. But do you trust in Him in your situation and believe that there is nothing impossible to God? And even this problem, what I'm going through right now, it is not possible for God to not to solve my problem. जावंक पुरो ते उतरांत बरयला की 37 देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना, पूण हांव तयार आसा की म्हज्या समस्ये वेळार त्या वेळार ते उतार सत म्हणून हांव इसारोंक ह्या देवा लागीं कशें म्हणून इसारोंक ह्या ताका प्रतिक्रिया दिवंक. Yes or no? वय की न्ही? We want instant result. आमकां दक्षानच काले जायजे, फलितांश जायजे. We want things to happen first and then we believe. आमी केदळ आमच्या जिवितांत आमी आमची कशी आसा, पयलें जायजे मागीर आमी सत मानता. I want to see my exam report first, and when I have a good marks, I'll give thanks to God. केदळा म्हाका परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळ्ळे ताचे उपरांत हांव देवाक अर्गां दिता. When I will be declared I am non guilty, then I will praise God. हांव पयलें म्हाका निरपराधी म्हूण फैसले येवन दी ताचे उपरांत हांव देवाक अर्गां दिता. I need to get healed first, and then I will praise God. म्हाका पयली भलायकी मेळोवन दी मागीर हांव अर्गां दिता. Are you understanding? तुमकां समजता? There are times I can say, even I was there at a time, and there are people who calls, they ask for, help in the Word of God, in understanding the Word of God, and they say, "Sister, this, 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 this is happening, okay? I believe in God. I confess the Word of God, but why my situation is not changing?" हांवें थोडे दीस आसले म्हज्या जिवितांत आनी एरी थोडे म्हाका कॉल कर सांगतले ताच्या समस्ये मध्ये हांव देवाचे उतार वाचता, नियाळ करता, कन्फेस करता जाल्यारय कित्याक परिस्थिती अशीच आसा म्हूण. Even I am one of them. तातूंत जावं हांवूय एक जावन आसली त्या प्रमाणे. When the situation comes, केदळा ती परिस्थिती आयली and when it looks like a situation is bigger than anything else, कित्याक ती समस्या तूं वारी व्हडले दिसले हरयाचे हर एका विरोध. and when your eyes are fixed on that problem, केदळा म्हजे समस्या वयर म्हजी दीस नदर गेली and 24/7 you see that problem only before your eyes, केदळा दीस आनी रात म्हळ्यार बरी ते समस्या तूं म्हज्या दोळ्या मुखार आसलें. You don't even realize of confessing the word of God. तुमकां आतां कळी जायना तो देवाचे उतार उसारचे म्हणून. But in your heart, you know, God, about this problem, God said this, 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 but your mouth is not getting open. पूण तुमच्या काळजांत कळीत आतां ह्या समस्या कशें अशें करीजे म्हूण, पूण तुमचें तोंड उक्तें करूंक तुमी आमी तयार आसना हो. Have you ever experienced this? तुमकां तो असलो अनुभव जाला? You know the word. तुमकां देवाचें उतर कळीत आसा. You know that nothing is impossible to God. पूण देवाक हर एक संग साध्य आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा. You know that God has already finished that this work देवाने दळसो ते संपूर्ण कळा म्हूण तुमकां कळीत आसा. And has set you free by his finished work. ताणें संपयल्ल्या कामा वरवीं हर एक सुटका दिला कळीत आसा. And we know that we are called to walk by faith and not by sight. आनी आमकांय कळीत आसा आमी दोळ्याच्या दिश्टीने भावार्थाच्या दिश्टीन चला जाय म्हणून. And faith is something which is not seen, but it is unseen. कित्याक भावार्थ म्हळ्यार दोळ्याक दिसचें न्ही, दिसनातलें सत म्हणचें. Yes or no? वय की न्ही? Now, at that time, giving that respond by opening your mouth is very important to see the glory of God manifesting in our life. त्या वेळार आमचे दोळे सॉरी तोंड, तोंड तोंड. उक्ते करून आमी उलोवचें, देवाचें उतर उलोवचें गरजेचें जावन आसा. तेन्ना मात देवाची महिमा आमच्या दोळ्या मुखार पळोवंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. There are people who is very extreme in their faith, पळया जावं पळया थोडे व्यक्ती तांच्या भावार्थान चड आनी चड ऊंच आसात. And whatever they speak, they see the result. आनी काल उलयतात आनी फलितांश पळयतात. When they lay their hands on the sick recovers. केदळा पिडेस्त रात दवर पिडेस्त बरे जातात. When they speak to the mountain moves. केदळा त्या दोंगराक उलयतात ते दोंगर चलता. Do you think it's just like that happening in their life? तांच्या जिवितांत ते शेत जाले की? Or they have labored, पूण तांणी वावर केला की spending time in the fellowship with God, देवाच्या उतरा सांगाता तांणी संबंधात वेळ कशी लागी in knowing the principles of God, देवाच्या रजाची नियमां तांणी कळीत जाणा जाल्यात की. Knowing the ways of God, देवाची वाट्यो वाट्यो तांणी सोदून काडल्यात की. Knowing the ways of spirit realm. आत्मीक संवसाराच्यो संगती तांणी समजून घेतल्यात की. Hallelujah. Hallelujah. When you spend time with the word of God, केदळा तुम्ही देवाच्या उतरांत वेळ कसितात makes a decision तुम्ही एक निर्धार घेवंक का to live by the principles of God, आमी देवाच्या नियमा प्रमाणे चलोवंक आसा, you will see the glory of God. तेन्ना देवाची महिमा आमी पळयता. And then we do not have to depend on somebody else, त्या देखून आमी हे तेन्ना हेरांत आमी अंदून रावना, but we ourselves are going to see the things manifesting in our life by we declaring the word of God. केदळा आमच्या मरिफात केदळा देवाचे उतार उसारल्या वरवीं देवाची महिमा आमी पळयता. And I tell you, my brothers and sisters, हांव तुमकां सांगता म्हज्या भाव भयणीनो, this is a place हे हो जागो जावन आसा. God is preparing us देव देव आमकां तयार करून आसा to produce the fruit of the Spirit. आत्म्याची फळां दाखोवच्या खातीर. Gifts are there. Sorry. Gifts are there. फळां आसात, गिफ्ट्स. फळां सॉरी, न्ही, गिफ्ट न्ही. देणी, sorry, देणी. देणी आसात, देणी, सॉरी. देणे, gifts आसात. देणी आसात. But we need to produce also the fruit of the Holy Spirit. पूण आमी पवित्र आत्म्याची फळांय उत्पाद करूंक आसात. The first thing is love, त्या ते जावन आसा मोग, joy, Anand, peace, Shanti, patience, kindness, सोंसणीकाय, gentleness, and बरेपण, faithfulness, हरी एक self control, the सोंसणीकाय, nine characteristic of the स्वादमान, fruit of the णव Spirit. फळां तुमकां कळीत आसात. Hallelujah. In Hallelujah. Galatians 5:22 it says that. Galatian 5:23 अंत बरयला, 22 5:20, yeah. 22 23 23 and बरयला. बरयल्लें आहा. Okay, so now these are the things, and the Bible says when we begin to produce the fruit, that brings glory to God. केदळ आमी ती पवित्र आत्म्याची फळां उत्पाद करता तेन्ना देवाक महिमा जाता. First listen, listen, listen. First you listen, five then we'll twenty check. Two 23 Galatian. You can write it down. Hallelujah. Hallelujah. So you know the Bible says in John chapter 15, कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा जुवांचो 15वो अध्याय, we produce more and more fruit, that is the will of God, or that brings the glory to God. कित्याक देवाची खुशी जावन आसा आमी सड आनी सडा फळां उत्पादी करीत, हेचे वरवीं देवाक महिमा जाता. But now we need to see where is our focus, on the gifts, on the healings, on the deliverance, or in producing the fruit of the आमची Spirit. आता उद्देश या ध्यान खंय आसता, फळां वयर आसता की या हिलिंगा वयर आसता की या हेर विशयांत आसता? You know, in the beginning of my days, तुमकां कळीत आसा की म्हणजे सुरवेच्या दिसांनी I have seen the healings are taking place instantly. जायत्यो अद्भुत घडयेन जाताल्यो. I have seen हांवें पळयलां. in my own child's life, I have seen. म्हज्या The biggest भुरग्याच्या miracle. जिवितांत हांवें पळयलां बरेपण. You know, I have seen, and I said, God, you are real. You are true God. You are living God. And whatever we say by faith, it happens. भावार्थान कितें सांगलां, तूं खरो देव, नीज देव म्हूण हांवें आयकलां, सांगलां आनी कितें सांगलां म्हज्या जिवितांत म्हज्या And that's दोळ्यांनी true. पळयलां. And तें that's सत true. जावन आसा. God is faithful. कित्याक देव विश्वासी जावन आसा. When you declare, you shall receive. केदाळा तुमी उसारता तो तुमकां Speak मेळटा. and you shall see. आनी सदां तुमकां, sorry, You speak and you shall see. तुमी केदाळा उलयतात तो तेदाळा तुमकां मेळटा पळोवंक. God said that. देवान सांगला. And it happens. आनी जाता हें. And I have seen, हांवें पळयलां हें. heard lot of miracles, lot of testimonies of people. हांवें हरी एक जायते लोकांच्या जिवितांत जाल्ले बरेपण साक्ष हांवें आयकल्यात. But when even though when I was seeing those things, right, in those days, आनी त्या वेळार हे those सगळें days mean just few पळयलें. years back, 2.5 years back. जावंक पुरो एक अडेच वर्सां पयलें. You know, when I was seeing that, I was really joyful and happy because whatever I say is happening. कित्याक हांव बारीक खुशयेन आनंदार आसलें, कित्याक हरी एक सांगताले हरी एक जातालें. I even spoke to the rainy clouds हांवें त्या मोडाक समेत उलयलां पावसाच्या. and I asked the rainy clouds to move from my house आनी म्हज्या घरांत हांव मोडान वयर सो तांकां सांगलां हांवें. and go and fall somewhere else, but not on my house, न्ही म्हज्या घराक न्ही दुसऱ्या कडेन वचून पडा म्हूण हांवें सांगलां. because the branch of a tree has fallen on my house कित्याक एक फांटो म्हज्या घरच्या पाक्या वयर आसलो. and this cement patra was broken. The कित्याक cement sheets were ते broken cement sheet कुटके जाल्ले. and the branch half was inside the house कित्याक ते पांडो भितर दिल्लो अर्दो. and it was in the kitchen area, ते कित्याक ते रांदचे कूड जावन आसलें. and I was just there हांव ते भितर आसलें. washing the dishes. हांव आयदनां धुतालीं. For a moment, like for half minute, I can say I finished my work and I went outside. I did not even reach from here till there. I heard that sound and the branch broke and fell on my house. केदळ हांव इल्लो घडयेन तक्षणच म्हजें काम कर थंय गेल्ल्या तक्षणच इल्ल्या वेळान तो पांडो कुटके जालो आनी त्या पाक्या वयर पडलो. And it was the month of June, तो म्हयनो जुनासो जावन आसलो. and the outside weather was, it is about to rain now, आतां पावस येवचो वेळ जावन आसलो तो. and all the dark rainy clouds were just there above the ती house. पावसाची काळी मोडा मस्त आसली And त्या if that वेळार. rain falls, की जर तर ते पावस वतलो, everything is mess inside the kitchen and all the house, अरी एक उदक भितर येवन पुरा ते गली अस्तव्यस्त because जाता. 4 sheets were broken. कित्याक चार शिट्यो तुट कुटके जाल्ल्यो. It was cement. Imagine the branch is falling and it is broken into pieces. पळय तुमी चिंता तो पांडो पडटना So cement God कुटके saved my जाता. life that nothing fell on me. I just reached out. कित्याक देवांनी म्हाका राखलें हांव त्या घडये तेक्षण थंय जावन गेल्ल्या वरी म्हाका कांय बादाक जावना. And my daughter was just moving in the house, but at that time my husband has taken her out somewhere. पूण भुरगें So म्हणजे even she was not there. थंय आस नातलें कित्याक म्हज्या घोवान त्या भुरग्याक येदोळसो भायर व्हेल्लें. So first thing, God saved us over there. कित्याक त्या वेळार देवान त्या भुरग्याक रक्षण दिलें. God did his part. पूण देवान ताचें काम केलें. Now when I look at the clouds, now what to do? आतां मोड येता हांवें आतां कितें करचें? Yes or no? वय की न्ही? Now I'm looking at the clouds. If the rain falls, everything is mess. कित्याक पावस म्हणी पडल्यार हरी एक समस्या पाड जाता. Now God did his part in saving me. कित्याक देवान ताचें काम करून म्हाका राखलें. Now it is my part to speak to the mountain. आतां म्हजें काम जावन आसा त्या दोंगराक उलोवचें. And I was very excited to do that. म्हाका बारी खुशी जावन आसली ते So I वच went in the करूंक. Balcony like this हांवें बाल्कनी लागीं गेली and I looked at the cloud. आनी त्या मोडाक हांवें पळयलें. I spoke to the cloud, हांवें त्या मोडा लागीं उलयलें asked them to move, आनी सांगलें हांगा तो वसा म्हणलें. And commanded them, till my house is not fixed, you will not, a single drop will fall on my house. म्हजें घरचें काम जाता पर्यंत तुमकां ह्या जाग्यार अधिकार ना एक थेंबो उदक हांगा पडून वचो And सांगलें. Believe me, it did not rain there. पूण तुमी सत माना त्या दिसा ते पावस There येवना. Was no drop of single drop of rain inside the house एक एक थेंबो पावस ते पडोना. Till the roof is fixed. केदाळा म्हणसर ते घरचें काम जाता म्हणसर पाक्याचें. And the next day, my mother had gone to my auntie's house. आनी ताच्या उपरांत म्हजी आवय आंटीच्या घरा गेली. आंटीच्या म्हणल्यार म्हज्या मामाच्या घरा, my her brother's house, her mother's house. Okay, तिच्या Okay. घरा गेली आवयच्या. And that is very close by, not too far. कित्याक पयस नासले बार लागीं आसलें. Meaning it's not that half an hour distance. No, it's only 5 minutes ka distance. काल 5 मिनटाची वाट जावन आसली. In the bike, you can say, आनी because I गाडयेर don't understand the kilometers, Why, I can not tell you the why. Minutes. काल गाडये टू वेक वेकलार 5 मिनटाची वाट जावन आसली. Okay. And next day, when she had gone to my uncle's house, केदाळा ती दुसऱ्या दिसा थंय गेली. They were just having a conversation. ताणें एकामेका उलोवन आसली. And my mommy said, म्हजी not, आवय not my mother, my mama's wife, she said, म्हजी आवय आवय न्ही? आवय न्ही, मम्मी, मामाची बायल. मम्माची बायल. Okay, my auntie, mommy, mommy. मामी म्हजी Yeah. मामी म्हणाली. She told my mother, ती म्हजी आवय लागीं म्हणाली, "What a rain yesterday." काल कितलो बरो पावस आसलो इतलो. And my mother is saying, "What rain? There is no rain." ती म्हणाली कशें पावस नाटलो म्हणून. She said, "Not rain? What not rain? काल कसलो पावस पडला." कितले distance agar? 5 minutes. 5 minutes. 5 to 6 minutes distance. थंय जावन And my mommy said, "It was so much of rain yesterday." And my mother is telling, "No, no, there is no rain." Why? Because the rain did not fell on a house in that area, but it went and fell in that area. Praise God. कित्याक म्हळ्यार चड वेळ नाटलो 5 मिनटाची वाट आसली. ती म्हणटा कसलो काल राती पावस आसलो पूण हेची आवय म्हणाली ना काल बरो पावस पडला म्हणाली. कित्याक हें जालें केदाळा तिणें And देवाचें my mother is saying there is no rain. म्हजी आवय म्हणटा पावसूच नाटलो म्हणटा. Are you understanding? समजता तुमकां? So when my mother came home, केदाळा म्हजी घरा आवय घरा evening, फाटी आयली. She came and she told me, ती म्हणाली म्हाका, "थंय कितलो पावस पडला खंय काल. Yesterday it rained so much over there." कितें कालच्या दिसा ते मस्त पावस आसलो. And the Lord spoke in my heart. आनी सोमी म्हज्या काळजांत उलयलो. God is faithful to his word. कित्याक देव विश्वासी जावन आसा When ताच्या he उतरां थंय. says you speak to the mountain, केदाळा ताणें सांगलें ह्या दोंगराक तूं उलय, command to the mountain, ह्या उतराक तूं फरमाय, say to the ह्या mountain उतराक तूं सांग to be uprooted, हांगा तावन उमटो न्हू go and fall into the sea. आनी दर्यांत वचून पड. Do not doubt in your आनी heart, तुज्या काळजांत दुबाव करिनाका. It shall be done unto you. कितें सांगलां तें घडतलें म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. So, is there anything impossible to God? तर देवाक आसात म्हणल्यार कितें आसा की? But there should be a response of mine to that command of God, to the word of God. पूण म्हजी एक ताका एक प्रतिक्रिया दिवंक आसा देवाच्या उतराक हांवें. So I saw this miracle. हांवें हें अद्भुत पळयलें. And then one brother came up after so many months. He came up and he told me, "Sister, I heard that testimony and so thing were happening in my house." He had a field and it was time to take the harvest. Harvest was ready. शेत भात नाही तुम्ही म्हणतात ते शेत रेडी जाल्लें and it was ripen so much that if little rain also falls, right, it will get spoil. हे ताच्या उपरांत थोड्या म्हयन्या उपरांत एक भाव आयलो म्हजी टेस्टामेंट आयकल्या उपरांत तोय म्हजे लागीं म्हणालो तो ताका गादे आसले तो पिकाचो वेळ लुंवतालो वेळ कित्याक तुमकां कळीत आसा त्या वेळार शेत पावस बरें पिकून पडल्यार रेडी जाल्लें. वय अरे एक तयार आसलें पूण ते पावस पडल्यार पुरो फाड जाता पूण त्या वेळार अशें घडलें. Okay, and then he saw the clouds, full rainy clouds, तेन्ना ताणें about to rain. तेन्ना ताणें पळयलें मस्त मोडो आसात पावस येवच्यार आसलो. Then he remembered this and he also did the same thing. आनी ताका ह्या भयणी सांगली ती साक्ष उडास आयली आनी ताणें तशेंच केलें. And he saw the glory of God. आनी देवाची महिमा ताणें ती पळयली. Rain did not come, पळय पावस येवना. Even though the weather is very cloudy, about to rain. जावंक पुरो ती मोडा इतली आसलो पावस येवचो संदर्भ आसलो जाल्यार He finished all the reaping the harvest and everything. बेळे पुरा ताणें लुवून जालें जावं जालें. After that, it rained. ताच्या उपरांत पावस पडलो. So many a times we forget about the fruit of the Spirit and run behind the healings and all the things, miracles, and all the other things. जायते पटी आमच्या जिवितांत Yes or no? आमी पवित्र म्हणजे फळां फुरां विसरता आमी काले करता हिलिंग आनी देवाच्या काले म्हणटा बेसांव आशिर्वादा फाटल्यान आमी धांवता. Yes or no? वय की न्ही? We forget about producing the fruit of the Spirit and running behind the gifts and all the signs and wonders, and all of the signs and wonders are there. आमी हरी एक पवित्र म्हणजे फळ विसरता आनी आमी काले करता हरी एक अद्भुत आसर्याच्या फाटल्यान आमी येता. अद्भुत आसर्य खंडीत आसात. But the Bible says signs and wonders are made to follow you. कित्याक म्हणल्यार अद्भुत आसर्य तुमच्या फाटल्यान येतात. And you are called to follow the word. तुमी काले करी जे उतरां फाटल्यान तुमी वचाचे. It is not that I take a U turn from the word and run behind the signs and wonders. न्ही त्या यू टर्न फाटी गोवन आमी त्या अद्भुत कुणाच्या फाटल्यान धांवचे न्ही. Yes or no? वय की न्ही? Then when I was remembered about this testimony, what has happened in the beginning in my life about the rain and the rooftop and everything, केदळा म्हज्या जिवितांत म्हाका हे उडास आयले त्या हांवें ते साक्ष हांवें तुमकां दिली येदोळसो तो पावसाचो वेळ घरचे समस्ये घरचे पाके ते तुटुले त्या वेळार. I'll relate this. Nothing is impossible to God. You know that testimony I will relate to this scripture. Nothing is impossible to God, and the response of mine to that word. कित्याक हांवें ह्या ह्या देवाच्या उतराक ते तुलन केलें कित्याक म्हजी ताका प्रतिक्रिया जावन आसले देवाक आसा जाल्यार कितेंच न्ही म्हणून. Because कित्याक because when I saw these miracles, and there are many things have happened which I've seen with my eyes, and lot of things have happened. And then later on, as my journey begin with the Lord, केदळा म्हज्या जिवितांत आसले जायते अद्भुत आसर हांवें पळयले केदळा हांव सोमिया सांगाता म्हजें जिवीत हांवें मुखार सून सुरू केलें. I have seen oppositions are coming towards me. केदळा म्हज्या विरोध जायत्यो संगत्यो आयल्यो. And when I see people are coming against me, my own loved ones are coming against me, I have seen people are planning and plotting against me. लोक म्हजे मोगाचेच म्हजे विरोध आयले आनी म्हजे विरोध सुद्दां ते कुतंत्र पुरा करताले. And that time I was not ready to respond ते वेळार हांव तयार नासली ती प्रतिक्रिया दाखोवंक. Because the fruit has not yet started to get produced in me. कित्याक म्हजे ते ती पवित्र ती फळां नातली. But that does not mean I have not seen the miracles. ताचो अर्थ न्ही की हांवें अद्भुतां कोणा पळोवना न्ही पळोवनात म्हणून. I had seen the miracles. हांवें पळयल्यात अद्भुतां. But when it comes to the fruit of the Spirit, केदळा त्या पवित्र म्हाज्या फळां विशयांत येता that was lacking in my ते life. म्हज्या जिवितांत उणेपण आसलें. And when I did not know how to respond and I started reacting on that, केदळा म्हाका प्रतिरोध दाखोवच्या बद्दल प्रतिक्रिया हांवें केल्ल्या वरवीं I started to see the destruction in my life. म्हज्या जिवितांत हांव नासाच्या वाटेन आसली. I was started overthinking, हांव चड आनी चड चिंतूंक पडटाली. Sleepless nights, न्हीद नातली. Asking God why this is happening. देवा लागीं विचारताली हें कित्याक अशें जालें. I'm serving you. हांव तुजी सेवा करता. Can't you see them? तुका दिसना तांणी कितें करतात? You know they are lying. तांणी कितें करतात तूं कळीत आसा photo. You know I have not done. हांवें कांय चूक करूं ना. You know I'm faithful to your word. हांव तुज्या उतराक विश्वासी आसा. But was that really I'm faithful to the word? हांव निजावन देवाच्या उतराक विश्वासी आसली की? Because there is no fruit of the Spirit. कित्याक पवित्र आत्म्याची फळां I नासली was म्हज्या getting जिवितांत. Angry with those people. हांव तांच्या वयर म्हाका राग येतालो. I was getting upset on God as well. हांव देवा विरोधी हांव अपसेट जाल्ली. But does that mean I have not seen the miracles? ताचो अर्थ की हांवें अद्भुतां पळोवनात म्हूण म्हज्या जिवितांत. Are you understanding this? तुमकां समजता हें? Is it that am I now going into unbelief of thinking that there is nothing impossible to God? म्हज्या जिवितांत तर अविश्वास आसलो की हांव हें सांगून आसा की देवाक आसात म्हणल्यार कितेंच ना. But I did not had a response to give to that situation or to those people at that म्हाका ते time. प्रतिरोध कशें करीचे म्हणून गोतून हाडले म्हजे विरोध येतले व्यक्ती ते. With my own husband, I started to have problem again. कित्याक म्हज्या घोवा सांगात समस्या उद्भव सुरू जाले. Are you understanding? It is समजा- God only who has restored my relationship back with my husband. देवान आमचो संबंध परत तो एक केलो म्हज्या सांगाता Because, सांगात because, because my testimony was the reason I came into the word is, me and my husband was about to get separate. Like, that situation had become worse. कित्याक हांव म्हज्या जे देवा ते येवंक कारण कितें म्हणल्यार दळूस म्हज्या आनी म्हज्या घोवा मदें आमचे काजार विंगड जावचें आसलें. So when I came for the word, केदळ हांव देवाच्या उतराक आयली, I trusted in the word of God हांव देवाच्या उतराचेर पातयेली and began to understand what God says आणि little by little. आणि समजूंक सुरू केलें, इल्लें इल्लें देव कितें सांगता ताच्या उतरांत. Given my marriage into God's hand, म्हजें काजार देवाच्या हाताक समर्पिलें. And I saw that God has restored that marriage and things were started getting back, like, together like before. हांवें पळयलें भावार्थान हरी एक म्हजें काजार सारकें जावन आसा, हरी एक सारकें जाला म्हूण. But after that, I started to even preach the word of God. ताचे उपरांत हांवें देवाचें उतार परगट करूंक आरंभ केलें. But still, I'm seeing in my life there are areas still not changed. जाल्यार म्हज्या जिवितांत जायत्यो संगती बदलूं नात. When something is happening between us, I'm not ready to let go. हांव कालें आमच्या मदें कितेंय जाल्यार हांव तो सोडूंक तयार नाटली. Today's matter, 3 days, 5 days, I'm dragging. कितें 3-4 दीस तेत I'm the one. जरयतलें हांव. I'm the one. हांव जावन आसली ती. At the same time, headphone in my ears, listening to the word. त्याच वेळार हांव देवाचे उतारय कानान घालून आयकताली. Do you understand this? तुमकां समजता? Anybody just like me? म्हजे बरी कोणी हांगा आसात की Listening but still cannot help yourself, still you are reacting and doing all of those things. आयकोन आसात जाल्यार कांय तुमकां उपकारा Happens, पडना right? तुमच्या And जिवितांत. it happens. जाता वय. And, जाता वय. and let us be honest before God. कित्याक You are आमी not honest before me, you need to be honest before God. तुमी म्हज्या मुखार न्ही, देवा मुखार तुमी प्रामाणीक जावंक आसूंक आसा. Because I have no motive of hiding, even though I was preaching the word of God and this was happening in my life. No, I need to bring it to light so that this will help for those if they are going through this. कित्याक हांव हें खंयचें लिपोवन दवरिना. म्हजो उद्देश जावन आसा हेच्या बरें कळीत जाय जे सोम्याक महिमा जावच्या पसून. Because just because we are preaching the word of God, that does not mean we don't go through the trials. जावं पुरो, तुमी चिंतूंक पुरो आमी देवाचें उतार दिता म्हणून आमच्या जिवितांत येयलें पुरो जायना म्हणून. That does not mean we don't fall. ताचो अर्थ आमी पडना गी. That does not mean we don't get into fear. आमकां आमचे ते भिरांत येना गी. Because I remember one person has called me म्हाका उडास जाता एका व्यक्तीन कॉल केल्लें and the person is saying, आनी तो व्यक्ती म्हणटा, that person is doing the word of God, doing everything, but look at that person's life, all broken and sick and all of those things. Why this is happening? एकलो व्यक्ती म्हणालो, पळय तो देवाचे उतार परगट हरी करता पूण ताच्या जिवितांत पुरा तुटले आसा, कित्याक म्हणून विचारलें. Matter of somebody else, sorry, matter of somebody else. दुसऱ्याच्या विशयांत. The other person is asking why it is happening, why God is allowing that. आनी एकलो व्यक्ती म्हणजे लागीं विचारता कित्याक देव ताच्या जिवितांत अशें जावंक सोडटा म्हणून. But how do we know that it is God who is doing that? तो आमकां आमकां कशें कळी जाता देव हें पुरा करना आसा म्हणून? Who comes to steal, to kill, and to destroy? कोण येता सोरूंक, नाश करूंक, विबाडूंक? Who कोण? comes to steal, to kill, and to destroy? कोण येता ना सोरोंक, विबाडूंक आनी नाश करूंक? The thief comes, Satan comes to steal, to kill, and to destroy. कित्याक सोर येता म्हणल्यार सैतान येता सोरोंक, विबाड करूंक आनी नाश करूंक. What is the other part of the scripture? आनी बाकीचे उपरांत कितें आसा उतरांत? आं, बरयलां तें वाच. वाचा वाचा. चोर येता फकत चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन ओमतोंच्या मापान तें मेळो म्हूण. ओके, चोर केन्ना चोरूंक येता? जेन्ना तुजें घर खाली आसता. ना, बरोवलें आसता. बरयलें चोरूंक येता, खाली चोरूंक येना. खाली कांय ना न्ही. चोर केन्ना येता चोरूंक? When the thief comes to steal, केदळा सोर येता thief सोरूंक? comes into your heart or in your house? तुज्या काळजाक येता की तुज्या घरा येता की सोर सोरूंक? आं, सोर सोर. So thief, thief, सोर. thief comes in your heart or in your house? सोर तुमच्या घरा येता की तुमच्या काळजांत असले सोरता की सोर? आ, संसारी सोर. Correct, correct. कितें चोरूंक येता तुज्या कडल्यान तो? ओके, पयलें पयलें देवाचें उतर चार भशेचे heart condition and seed fallen on the pathway. Who comes to take it? कोण मेरेर पडलेले बी, वाटेर पडलेले बी, कोणे येवन सोरले ते उतार, सीड बी? सुकणें. सुकणें. Who is that सुकणें? ते कोण ते सुकणें जावन आसा? आ. आतां सैतान, सैतान, करेक्ट. सैतान. Correct. Thief comes to steal. कित्याक सोर येता सोरूंक. He comes to steal what? तो कितें सोरता येवन? What is that bee called? कितें बी म्हळ्यार कितें? देवाचें उतार. आ? What he comes to steal? कळ्ळें? What he comes to steal? देवाचें उतर. आं, देवाचें Ah, उतर. he doesn't want your money. तो ताका तुमचे पयशे नाकात, He doesn't want your house. तुजें घर नाका. But when he steal that thing from you, केदाळा तुमच्या तोंड तो काढ नोडता, when you open your mouth and speak curses over your life, केदाळा तुमचे तोंड उक्ते करता, that's how your तुमच्यावर तुम्ही money is शिराप gone, your घालतात. House is gone, and then everything, health is gone, everything is gone. When you open your mouth. केदाळा तू तोंड उक्ते कर सांगता म्हणजे घर गेले, ते गेले, पैसे गेले, पुरा पुरा येता मागीर. Hallelujah. Hallelujah. But the thief comes to steal. कित्याक सोर येता फकत सोरूंक तो. He doesn't come to your locker in your house, तो तुज्या घरा येवन लोकार पळयना, but he comes to steal that word which is fallen on the pathway. कित्याक त्या मेरेर पडलेले या वाटे देगेर पडलेले बी तो सोर So नोडता. right now you are sitting over there, जावंक पुरो हांगा तुमी बसून आसात, listening to the word of God. देवाचे उतर तुमी आयकतात. Yes or no? वय की नाही? You're listening to the word of God. तुमी देवाचे But उतर if that आयकतात. Word is falling on the pathway, जर तर ते उतार मेरेर पडला, thief is there to take it away. तर सैतान येता तो कान सोर नोडता. Hallelujah. Hallelujah. Now, he comes to steal the word only when the word has not fallen on the right soil, कित्याक in the तो good soil. तो कित्याक म्हळ्यार तो फकत केदाळा सोरता म्हळ्यार ते बी ह्या देवाचे उतार सारक्या बऱ्या मातयेर पडनातलेल्या वेळार. I have seen the miracles in my life in the beginning days. कित्याक म्हज्या जिवितान सुरवेर हांवें देवाचे अद्भुत हांवें And पळयल्यात. that too quickly, quickly, today, tomorrow, very fast, fast, I have seen. कित्याक घडये घडये मनशा बरी हांवें दिसान दिसान हांवें But पळयल्यात. as I was growing in this journey, हांवें अशें म्हज्या पयणार आसतना difficulties also increases. कठीण कश्टी आसले म्हज्या जिवितान. No, I'm Sudden telling my start. Experience, okay? I'm not saying God only do the miracle in the beginning and later on he doesn't do. कित्याक हांव सांगिना की देवान पयलें केलें ताच्या उपरांत करिना म्हणून. म्हज्या जिवितांतलें हांव सांगून आसा. When you are in the nursery, you are only A for apple and B for ball. कितें जाल्यार तुमी नर्सरी आसतना A for apple B for ball म्हणून. When you reach to the 10th standard, there is no A for apple, B for ball. केदाळा तुमी धाव्या क्लासीक येतात ते आसना A for apple B for ball But म्हणून. The study has increased, तुमी कालेक चड आनी चड शिकोंक the आसा, level is increased, आनी की मट्ट उंचाक वचूंक आसा, the tough situation is increased, आनी परिस्थिती कठीण आहे आनी की सट्टा, the portion is increased, आनी की जायते आमकां शिकोंक आसा. the expectation of the capacity of your study is increased. कित्याक आमची जावन पेरंट्स जावन ती शिक्षक चड आनी चड आशे येतात पळोवंक बरें. Yes or no? वय की न्ही? So in my beginning days, I am on A for apple, B for ball, and it was very good. त्या वेळार म्हणजे सुरवेल्या दिसांनी A for apple B for ball वळना ते बरें करेक्ट सारकें. But as I started growing into the Word of God, केदाळा चड आनी चड हांव देवाच्या उतरान वाडूंक सुरू जाली. I am telling about me, okay? म्हज्या विशयान हांव सांगून आसा. The testing increased. कित्याक त्याला परिक्षा ही सडल्यो. Situation, I have seen different kinds of situation. म्हज्या जिवितान जायते हांवें परिस्थिती हांवें पळयल्यात. I even saw it looked like God is not there anymore with me. चोरापटी हांवें चिंतला त्या समस्या वेळार देव म्हज्या सांगाता ना म्हणून म्हाका भोगला. Is He left me now in this situation? ताणें म्हाका सोंड सोडला. But at that time, the Spirit of God reminds. He There's a- said, I will never leave you nor forsake you. ते जाल्यार देवाच्या आत्म्यान म्हाका उडास केलें हांव तुका सोडून घाल घालचो ना, हांव सदांच तुज्या सांगात आसतलो. And when these things were going on, अशें म्हज्या जिवितान अश्यो संगत्यो घडटना, I remember God reminded me that scripture from book of Isaiah in the middle of, when you pass through the waters, कित्याक म्हाका त्या वेळार देवान म्हाका उडास हाडलो आयजया प्रवादीन तूं उदका मदें येशी तरी, I am with you. हांव तुज्या सांगाता आसा. When you pass through the fire, तुज्या उज्यांत वेशी तरी, I am with you. हांव तुज्या सांगाता आसा. Do not be afraid. तूं भियेनाका. I am with you. हांव तुज्या सांगाता आसा. God reminded me these scriptures. कित्याक देवान म्हाका उडासा काडले If you are उतर. in this situation right now, तुमी जावंक पुरो ह्या परिस्थितीन आज आसा तशें, I am also with you. तो हांव तुज्या सांगाता आसा. And we both are walking through the valley of the shadow of death. केदळा आमी त्या कणयेर मरणाच्या तणयेर आमी सोलून येता. Do you remember Isaiah 20, Psalms 23 now? तुमकां कळीत आसा किर्तन 23. So the Holy Spirit started reminding me these scriptures. केदळा पवित्र आत्म्यान म्हाका हे पुरो उतरां पुरा म्हज्या मनाक काडले उडासाक. Because when I reached to that level or that place, केदळा हांव त्या मट्टाक हांव पावली, even though I was confessing and speaking the word of God जावं हांव सांगून आसली देवाचे उतार म्हज्या for तोंडार some उचारताली, miracle or some change to take place or some wonders or signs to take place, कित्याक अद्भुत आसार ह्या काल्याचा जावच्या बसतो, at that time I did not see. हांवें त्या वेळार पळोवंक नात. But there was only one thing coming to my heart, in my mind, पूण एका एक संगती म्हज्या मनांत or काळजांत inside येताल्यो. Of me, the voice. एक आवाज येतालो म्हज्या भितर जावन, God is with you. देव तुज्या सांगात आसा. And He says, I am with you. हांव तुज्या सांगात आसा. I will never leave you, हांव तुका सोडून घालना. Nor forsake you. हांव सोडून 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 So घालना. now what to do? I'm not seeing the miracle, पूण तसो हांवें आतां कितें करचें? म्हज्या दोळ्यांनी हांवें अद्भुत पळोवनात. But the Lord is reminding me the scriptures. पूण देव देव म्हाका अनेक उतरां मरिफात उलोवंक Now, लागलो. whom to believe? आनी कोणाक हांवें सत मानचें? What is not happening in the physical, that to believe, कितें म्हज्या दोळ्याक दिसता कांय जावना तेच पातयेवचें की or to believe the word of God? आनी देवाचें उतर सत मानचें You की? Know why I'm sharing these things today? कित्याक हांव हें सांगता तुमच्या लागीं वांटून आसा? Because there are a lot of people कित्याक जायतो लोक who are coming only for the miracle अरी एक जायतो लोक खाली अद्भुत मुखार पळोवंक येतात. And they don't want to do anything with the word of God. कित्याक देवाच्या उतरान तांकां कांय करूंक ना, संबंद ना. I am not saying miracles are not good. कित्याक हांव सांगिना अद्भुत वायट I am बरें not न्ही म्हणून saying सांगिना. You should not desire. तुमी तांची आशा आसून वचूंक सांगिना. You know what? की तुमकां कळीत आसा? Miracle is your birthright. कित्याक ते अद्भुत तुमचे एक काय म्हणटात जन्म जन्मसिद्ध हक्क अधिकार. म्हणटात पळय अधिकार तुझे- जल्माचो अधिकार जावन It's your आसा. Birthright to have a miracle. तुमचो एक The जल्माचो अधिकार birthright is जावन not आसा. the birth of with Adam. Birth म्हळ्यार आदामा सांगाता तो जल्मलो तो न्ही. The birth what you have taken through our Lord Jesus Christ, the Soumya birth ji- with the whole by the Holy Spirit. सोमिया जेजू क्रिस्ता मरपयात आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तो पुनर्जीवन जाल्ले ते जल्म जावन आसा. You know the Bible says by the wounds of Jesus, by the stripes of Jesus, we have been healed. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता ताच्या गायांनी तुमी गुण जाल्यात. Book of Psalms, the word of God says God sent his word to heal them. कित्याक किर्तनाच्या पुस्तकान म्हणटा देवाचे उतार धाडून ताणें बरें केलें म्हणटा. Book of Proverbs says the word of God is medicines to our body. कित्याक मुनियो ग्रंथ ग्रंथ म्हणटा देवाचे उतार वखद जावन आसा आमच्या So what कुडीक. Is the will of God? तर देवाची खुशी कितें? For you and I to be healed. कित्याक देवाची खुशी जावन आसा आमी भलायकेवंत आसाचे म्हूण. But if I don't see it with my physical eyes now, पूण जावंक पुरो म्हज्या फिजिकल ह्या स्वाभावीक दोळ्याक आतां दिसना, can we come to a conclusion God doesn't want to heal me? तसो अर्थ की देव म्हाका आशें ना हांवें बरें जावं भलायकेंत आसाचें म्हणून? This brother was coming with that stick, right? ओ भाऊ भावाची तुमकां Do you कळीत आसा, remember? बॅत आनी बेल्ट घालून येतालो. I did not come only for last month, हांव आदल्या म्हयन्यार but December also I have seen him with that. डिसेंबरार आयला हांव. So now in this month when I saw him, he just came healthy, walking. हांव ह्या म्हयन्यार ताका पळोवन आसा तो भलायकेवंत मनशा बरी बॅत नासतना बेल्ट नासतना And it वयर is चलोवन not आसा. just about his physical health, खाली खाली बायली भलायकी मात्र न्ही. it's about renewing the mind. Do हाचे you agree? मोना मोनाचे परिवर्तन केला ताणें. Yes or no? It's about the renewing of our mind. ते जावं गरजेचे जावन आसा आमच्या मनाचे चिंताप आमी बदलोवचे. Hallelujah. Hallelujah. We are thinking healing is only in the body. तुमी चिंतात भलायकी खाली कुडीक म्हूण. It's about your mind. पूण गरजेचे मनांत भलायकी God गरजेची. has healed us. कित्याक देवान येदोळूच आमकां गुण And केला. that healing is there inside our spirit. कित्याक आत्म्यांत ती भलायकी आसा. But unless and until mind does not get aligned with the जर spirit, तर with the word of God, म्हजें मन आत्म्याक ह्या देवाच्या उतराक एक जायना, this healing which is there from inside cannot come out. तेदाळा तुमच्या भितर आसली भलायकी तुमकां पळोवंक जायना. Healing is not God is going to give you, देव तुमकां आतां भलायकी दिना दिवचो न्ही. But healing is something God has already given you. म्हळ्यार भलायकी ताणें येदोळूच तुमकां दिल्या. So let's make a decision. Let's not run behind the healings. त्या देखून आमी Correct, correct. When the sin is there, what we see, like the flesh, your flesh, तुमचे कुडीचे मन, that is your biggest enemy. कित्याक रक्तमासाचे मौन आसा ते आमचे व्हडलो दुस्मान जावन आसा. That's our biggest enemy. ते आमचे व्हडलो एक My दुस्मान enemy is जावन not my neighbor. त्या देखून म्हजो दुस्मान म्हजो My शेजारी enemy is न्ही. Not my husband. म्हजो घोव म्हजो दुस्मान न्ही. My enemy is not the one who do wrong to me. जो कोण व्यक्ती म्हाका वायट My केला biggest तो दुस्मान enemy न्ही. Is my own flesh when they are dominating me. म्हजो म्हजो दुस्मान म्हळ्यार म्हजेच रक्तमास. That's why Apostle Paul says, renew your mind. त्या देखून अपोस्ताल सांव पावलो म्हणटा By not तुमचे being मनाक परिवर्तन conformed. करा. By not being conformed to this world. ह्या संवसाराची साल तुमी आदार येनाकात म्हणटात. Hallelujah. Hallelujah. Now, when I'm sharing this, God, when I'm sharing this about my story, about Mother Mary's life story, when I'm sharing this, what we are understanding and what God is teaching us is God want us to produce the fruit. कित्याक आतां म्हजी साक्ष आनी मरी मायच्या जिवितांत कितें जालां हांव तुमकां वांटून आसा म्हळ्यार सो उद्देश कितें म्हळ्यार देव आशेता तुमच्या जिवितांत देवाक फळां जायचे. Healing is a gift, कित्याक भलायकी एक देणें जावन आसा. Deliverance is a gift. सुटका दिवचें एक देणें जावन आसा. Grace is a gift. कृपा एक देणें जावन आसा. Righteousness is a gift. नितीवंतपण एक देणें जावन आसा. Holy Spirit is a gift of God given to you. पवित्र आत्मो देवा मुखांत आमकां देवाचें एक देणें जावन आसा. And it is God has given you. ते ऑलरेडी देवान आमकां येदोळ दिला. But God's heart, की पूण देवाचें जे काळीज, God's heart for you and I देवाचें काळीज म्हाका आनी तुका कितें म्हणल्यार to produce more and more fruit. आमी चड आनी चड फळां उत्पाद करीजे म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. So where should be my more focus? तर What म्हजे God has already given or what I need to produce with what He has given? कितें तर म्हज्या खंयच्यार चड म्हजें ध्यान जावन आसा, देवान येदोळसो दिला की आनी हांवें कितें करीजे ताच्या विशयांत म्हजें ध्यान जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. So when I was sharing my testimony with you all, केदाळा म्हजी ह्या साक्ष तुमच्या मुखार हांवें वांटली. I have seen the miracles. हांवें म्हज्या जिवितांत बरेपण अद्भुत पळयलें. I remember even my child was not keeping well so many times. म्हाका उडास येता In म्हजी those भुरगीं days. जायते पटी त्या वेळार दिसांनी म्हजे भुरगे हुशार नासले. And I used to speak the word and see the change immediately. हांवें देवाचें उतर उलयलें तक्षणच ते बरेपण पळयलें. But if you ask me today, पूण आज म्हजे लागीं तुमी विचारतात, if similar things are happening today or worse than that, let's say, आतां तूं ताच्या उपरांत कितें जालें, ते सारकें जालें की ताच्या की वायट चड जालें की म्हणून, I'm speaking the word, हांव देवाचें उतर उलयतां, okay, not seeing the change. पूण बदलावान कांय पळयना. Now, where is the question comes to me? तर कितें सवाल येता म्हजे थंय? What about the fruit called patience? तर तुजे थंय पवित्र आत्म्याची फळां जावन आसली सोंसणीकाय विशयान. Where is the fruit called faithfulness? तर तेजे तुजे थंय कितें आसा तें विश्वासीपण फळ What, जावन what आसलें. about the fruit of joy? कित्याक ते फळ जावन आसले आनंद खंय आसा? What about the fruit of peace? कित्याक ती शांती समाधान खंय आसा? What फळ about the fruit of love? मोग म्हणलो ती फळ खंय आसा? Now, can I compare then few years back when I was saying I'm seeing, but now I'm not seeing? त्या देखून आतां सांगू जाता की त्या वेळार हांवें पळयलें, आतां पळयना पळयना पळोवना म्हूण सांगू जाता. Are you understanding? आतां तुमकां समजता. Those days when I was seeing, I was joyful because I've seen the change. कित्याक त्या वेळार हांव आनंदान संतोशान आसलें कित्याक हांवें बदलावान पळयली. What about now when I don't see the change with my तर eyes? तर आतां कितें परिस्थिती म्हज्या दोळ्या मुखार तें पळोवंक मेळना तर. Have you all remember the story of Papa's incident, what has happened past few months back? तुमकां Or brother 1 year back? The विशयांत journey of 14 months. कळीत आसा 14 म्हयने In कितें very short जालें I can put. ब्रदराच्या जिवितांत कितें जालें आमी तुमकां Brother कळीत आसा. Johnson's life, do you remember what he has shared? 14 months journey, what he have come from. 14 म्हयने ताच्या जिवितांत कितें बरें घडलें तुमकां कळीत आसा. 14 months, right? वय. Before 14 months, how many years he has given for the word of God? 14 म्हयने पयले ताणें कितले उतार दिला? How much he has given the word of God to the multitude? कितलो लोकांच्या जोम्यांक ताणें देवाचें उतार दिला? And through his teaching, the lives have got saved. कितले ताच्या शिकवणे जायते जिवीत बदलाला. Thousands and thousands people have given their life to Jesus. हजार हजार लोकांनी तांचे जिवीत जेजूक देवा दिला. Multitude had come back to him and said, brother, you have preached that day so and so, and then I applied it, and this and this has happened in my life, and I thank God, and I thank God for you, and all of those things. जायते जोमो येवन ताच्या लागीं म्हणटालो तुवें तें शिकवणे उपरांत म्हजें जिवीत आमच्या कुटुंबाचें हर एक आमचें बरेंपण Yes जालां or no? म्हणून. वय की न्ही? So much of joy. जंय त्या वेळार संतोष आनंद. And he must be saying, thank God. ताणें जावं सांगला जावं असलेले He must have said, thank God ताणें सांगला जावंक that आसतलें God saved my life देवान म्हजें जिवीत राखलें to become blessing to the nation. कित्याक हेरांक एक आशिर्वाद जावचे. Yes or no? वय की न्ही? But what happened then after 26 years? ताच्या उपरांत 26 वर्सां उपरांत कितें After how many years? 26. 26 years of serving God or preaching the word to people. केदाळ हांवें 26 न्ही? 26 at that time. 26 म्हणटात न्ही कोंकणी? 26, 26. वय 26 वर्सां देवाची सेवा Correct, केली no? वावर केल्या And in उपरांत these 26 years, he have seen lot of the goodness of God, the miracles and signs and wonders and so many things. देवाची महिमा अद्भुत कार्य जायत्यो संगती त्या 26 वर्सां ताणें पळयल्यो. But at the end, when he was caught up into this situation, पूण ताच्या जिवितांत असली एक परिस्थिती आयली तेन्ना without he doing anything wrong, कितेंय ताणें वायट चूक करूं ना, falsely accused, ताच्या विरोध अपराध घालो. falsely kept. वय अपराध विरोध घालो. Yes or no? वय की But न्ही? when he was being told the number 20 years, कित्याक ताका तें फर्माण आयलें 20 वर्सांची सजा म्हणून, what should have happened to him? तेन्ना कितें जाय जें आसलें As ताका? we all know, because he has shared with us. कित्याक ताणें आमकां येदोळसो हरी एक ताणें आमकां उक्तें केलां कळीत केलां. Yes or no? वय Do की you न्ही? remember that? He shared with us, and there were lot of things have happened in these 14 months. ताचे 14 म्हयने जायते संगती ताच्या जिवितांत जाल्यो. Yes or no? वय की न्ही? If we put ourselves in his place, even to think of that, तुमी चिंता आमकांच त्या जाग्यार दवरून आमी कशें चिंता we might चिंतया? say, please God, we don't want. We might say we don't want. आमी सांगताले हांव हें आमकां नाका म्हूण. Yes or no? वय की न्ही असली Because परिस्थिती. He has shared everything with us. कित्याक हरी एक सांगतो ताणें आमकां सांगल्यात. Now, over there, when he was staying, त्या वेळार त्या ते त्या जाग्यार तो रावतलो. did he focused on the miracle first or the producing the fruit of the Spirit? आता ताची ते या वेळार ताचें ज्ञान खंयचेर आसलेलें अद्भुता फाटल्यान The आसलें miracle की या took place. या फळ उत्पादकाचे ताच्या विशयांत आसलें. The miracle took place. कित्याक अद्भुता त्या जिवीत जातात. In 14 months, the miracle took place. 14 म्हयन्यांनी अद्भुत जालें. What cannot happen that has happened. कितें जायनातलें त्या म्हयन्यान जालें. What was impossible became possible. साध्य नातलें असाध्य आसलें साध्य Now, जालें. see the difference what I'm trying to tell you. पूण व्यत्यास हांव काल सांगूंक आशेता म्हळ्यार The miracle took place. अद्भुता जाली. God did. देवान केलें. Miracle happened. ते अद्भुत जालें. But before that miracle happened, does he has to produce the fruit? पूण ते अद्भुत जावच्या पयलें ताणें ती फळां उत्पाद करीची आसली. Yes or no? वय की न्ही? So if I'm having a motive of getting just a miracle, जर तर म्हजो उद्देश जावन आसा फकत अद्भुता फाटल्यान तर think of the fruit first. पयलें तुमी चिंता त्या फळा विशयांत. Because when I saw all the miracles are taking place and say and you see it, I just say and I see it, and lot of things were happening and everything was good. Everything was good happening. The beginning of the days of my life. सुरवेच्या दिसांनी म्हज्या जिवितांत हरी एक अद्भुत हरी एक बरे तरान जातालें. I was not seeing any test and all. हांवें त्या वेळार परीक्षा नाटली. No trials, no temptations also. समस्या ताळणे कांय नाटल्यो. And trials meaning when the house incident happened and all of those things, you say it and it happened, instant. ते घडयेन तक्षण जाल्लें आसा घरच्या विशयांत पुरा. As I began to continue in the word of God, केदळ हांव देवाच्या उतरांत निरंतर वेळ कसूंक वेळ सुरू केलें in this journey of mine, त्या पयणा वेळार I did not know about the fruit of the Spirit. म्हाका पवित्र आत्म्याच्या फळा विशयांत कळीत नासलें. And when slowly, slowly, it was for me not instant, but then I and then I used to say, but was not happening. I began to think. सवकास सवकास म्हज्या जिवितांत ताच्या उपरांत हांवें तें चिंतूंक सुरू केलें. I began to think why it is not happening now. कित्याक म्हज्या जिवितांत आतां कित्याक हें जायना. Then, as I was sharing with you all between my husband, it was slowly, slowly I started to see the conflicts. हांवें हे पुरा म्हज्या गोवा सांगाता उलयता एकामेका शेअर करतना आमच्या मदें समस्या आसले. And not from his side, I am the cause. कित्याक ताच्या तर्फे न्ही हांव ताका कारण जावन आसलें. I was the one. कित्याक म्हजे वरवीं जावन आसलें. Because started to expect a lot of things from him again. कित्याक हांव ताचे जावन जायत्यो संगत्यो आशेताल्यो. And now, even I would say, it was pride of mine. हांव आतां म्हाका सांगूंक सोदता म्हजें तेचो गर्व आसल्या वरवीं. And that pride is not the other pride, it was a spiritual pride as well. कित्याक तो काल बायलो संवसार रितीचो गर्व न्ही आत्मीक रितीचो गर्व And म्हणून for येता. me, the spiritual pride was what? म्हज्या जिवितांत आत्मीक गर्व हे अहंकार कितें म्हणल्यार I know the word, you don't know the word. म्हाका उतार कळीत आसा तुका कळीत ना. I am listening to the word, you are not listening to the हांव word. देवाचे उतार आयकता तूं देवाचे उतार आयकनाय. I know the instruction of God, you don't know the instructions of म्हाका God. देवाच्या उतराची नियमां कळीत आसा तुका नियमां कळीत नात. But I was not ready to let go whatever is happening. पूण कितें जाता म्हज्या जिवितांत तें सोडून सोडूंक हांव तयार नासली. So is it humbleness or a pride? ते ताका म्हणटा खालतेपण की या गर्व. And garv of what? Spiritual pride. कितें आत्मीक गर्व म्हणयेत. And I was thinking that whatever I know, you should know, then you'll understand. Sorry. My expectation and my thinking was what? Whatever I know, you should also know. म्हज्या मनार काल आसलें म्हळ्यार म्हाका काल कळीत आसा तुकाय तें कळी जायचें म्हूण. But whatever I was knowing, there was no understanding in that. कित्याक म्हाका कितें कळीत आसा तातूंत कांय समजणी नाटली. Because that agape love was missing over there. कित्याक ते देवा सारके असो मोग नाटलो ते. That's why I was expecting from him how I want him to be. त्या देखून हांव ती आशेताली हांव कितें आशेता तें ताणें करीजे म्हूण. And this was after my restoration. ते कितें जालें आमचें सांगाता परत जाल्या उपरांत सुरू जालें. Do you understand how the deceiver comes to deceive you? पळय आमकां फटयतलो कशें येवन आमकां फटयता म्हूण कळटा- Even कळटा when you are in the word of God, जावंक पुरो तुमी देवाच्या उतरांत आसात. he is not going to leave you. तो तुमकां सोडून वचना. He is full time on duty. तो सगळो 24x7 There is आसा. no day off for him. ताका रजा म्हणली ना. When you're working in a company, at least you'll get one day off. तुमकां The हे boss is not there to trouble you. तुमच्या कंपनीर काम केलं एका दिसा तुमकां रजा मेळटा. तुमचो Children- धनी तुमकां समस्या दिना. Children going to school also, Sundays holiday, no pressure of the teacher and the studies. इस्कालागेच्या भुरग्यांक हप्त्यांत एक दीस रजा आसा, टिचरांचे कांय प्रेशर आसना. No holiday for the deceiver. पूण तुमकां फटयतल्याक रजा मेळ्ळी ना. He is very faithful in his work तो ताच्या कामांत एकदम विश्वासी. to deceive you, कित्याक तुमकां फटोवंक, to cheat you, तुमकां मोस करूंक, to bring all the lies to you, कित्याक फटी हाडू तुमच्या जिवितांत हाडू, to show you all the fact report. कित्याक पुरा दोळ्याक दिसचे He fact will दाखोवंक. never sit quietly. तो वगत बसना. He is on full time duty. ताका फूल टायम कामार आसता तो. But are we on full time duty or are we working only on Sundays in the morning to go and come back in 1 hour? पूण आमी त्या फूल टायमार आसा की खाली आयतारा सकाळी वचून मात फाटी येता. It's a question. एक सवाल. He is full time on duty. तो कित्याक सगलो वेळ तो काम करता. We are only on Sunday on duty. आमची कामां खाली आयतारा दिसा मात. The rest of the day, आनी day उपरांत off. बाकीच्या दिसांनी आमकां रजा. Our battery is not charging. आमची बॅटरी चार्ज करना. And when the battery is not charged, जर तर बॅटरी चार्ज ना, somebody else is coming with the lies. एकलो येवन फोटी काडून येता. And where your mobile is not in work, your mind is not in work, जर तर तुझे मन काम करना with the word of God, देवाच्या उतरांत, you receive what the deceiver is giving you. तो फटकिरो कितें दिता ते काडून घेताय तूं. And that is how he steals, he kills, and he destroys. तशें तो येवन सोरता, विबाड करता, नाश करता. Hallelujah. Hallelujah. Now, as a sister was sharing in the morning, now we are in the Lent season, right? आता तिने सकाळी बहिणीन मुखार सांगले आमी आता काय म्हणटात लेंट करजमा. करजमाच्या दिसांनी आसात. आमी कशे, how do we prepare ourselves? आमी ह्या करजमा दिसांनी कशें आमी तयारी करूंक आसा? ती करिनात, कांय सांगिना. मांस खायनात, मासा खातात. टीव्ही पळयनात, साखर खायनात, चॉकलेट खायनात, मासा खातात. शॉपिंग वचनात, फ्रेंडा बरी वचनात 40 दीस. प्रेज गॉड. जेजू अरण्यांत रावला, आमीय रावचें अरण्यांत. अरण्यांत, विल्डरनस ना. आतां ना, 40 दीस ना कोणा लागीं अशें खबरो करचें ना. काड सोडटा. No gossip doing Yes. For 40 days. सोरो पिवचे सोडटा. पिवचे, drinking habits for 40 days on strike. Yes or no? वय की नाही? Yearly once we plan this plan. वो कितें वर्सांत Like एक New Year फावटी आमी resolution, we do that. योजना आनी नव्या वर्साक आमी अशें करता. What about the cleansing of our heart? पूण आमच्या काळजाच्या नितळा विशयांत कितें? What is the internal thing? What about the internal thing? कितें आमच्या आत्मीक भितरल्यो संगत्यो संगत्यो कश्यो करच्यो आमी? Certain food we are on giving up, that is external. ते तुमी कितें खाण खायना तर ते भायले विशय. खंयचे मुवी पळोवंक वचनात तर ते एक्सटर्नल. किंचे मुवी एंटरटेन सोडटा जाल्यार ते भायल्यो संगत्यो. Not gossiping about others is external. कित्याक हेरा विशयांत खबऱ्यो करिना जाल्यार ते भायल्यो But when you संगत्यो. Do the gossip, problem happens internal. पूण तुमी केदाळा खबऱ्यो करता ते भितरल्यान तुमकां समस्या But जाता. Let's say you are on strike for 40 days, not talking about others. त्या देखून तुमी 40 दीस एकामेका उलयनात. But what that 40 days you are storing everything. The moment 40 days over, I'm going to tell this to somebody else. पूण 40 दीस जाले तर खबर जाले तर खाली आसता मनांत वचून हेरांक वचून सांगता हर एक. So what preparation is going on? तर कितची ते रितीची तयारी जावन आसा आमच्या जिवितांत. Hallelujah. Hallelujah. Even I was in this zone, आमी आमी त्या बागांत आसली. And even I was strike on non-veg and having veg in those days. आमी करताली त्या वेळार मांस खायनातली, रांदोय खाताली. How the world is celebrating this season, कशें संवसार ह्या खंयच्या रितीन हे आचरण करता. Going with the flow, त्या त्याच प्रमाणे येताले. No love for God. पूण देवा लागीं कांय मोग नाटलो. How do I know? कशें कळी जाता? I was in deception that I'm loving God. हांव हांव फटोवन फटलेली म्हणजे ते फटकीरपण आसलें, हांव चिंताली हांव देवाचो मोग करता म्हणून. I was in deception thinking that I'm loving God, हांव चिंताली कालें हांव देवाचो मोग करता म्हणून. But my motive was God should bless me when I do this. पूण म्हजो उद्देश जावन आसलो देवान म्हाका बेसांवां दिजे म्हणून. Because there was a lot of crisis in my life at that time. त्या वेळार म्हज्या जिवितांत जायते समस्या आसले. There was no support for me in any side. तरी खंयच्याय वेळार म्हाका खंयचो आदार नाटलो. Whatever needs to be done, it is I only who had to do. कित्याक कितेंय करीत जाल्यार हांवें करीत आसलें. So I was, because of that reason, I was thinking like if I do this, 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 I'll do upkar on God, favor on God. हांव चिंतालें हांवें अशें अशें केल्यार हांव देवाक कितें की बरेंपण उपकार करनासा म्हणून. Understanding? समजता? So that was my motive of doing the fast on certain things. त्या देखून म्हजो उद्देश जावन आसलो उपवास ते संगते करूंक. And I did not know that I was very wrong. ते म्हाका कळीत नासलें हांव जायते सुख सुख I वाटेन did not know about His grace. म्हाका ताच्या कृपे विशयान कळीत नासलें. I did not know about His love. ताच्या मोगा विशयान कळीत नासलें. I was only thinking when I do wrong, God is ready to punish me. म्हाका एक कळीत आसलें जर हांव सूख करता जाल्यार देव तयार आसा म्हाका शिक्षा And I दिवंक. was only thinking that God is a punishing God कित्याक म्हज्या मतीर आसलें देव म्हाका शिक्षा दितलो देव when I do wrong. जर तर हांव सूख करता तर. So out of fear, कित्याक त्या भियान I was doing all of these हांव हर एक things. संगत्यो करताली. Now, why am I sharing this? कित्याक हांव हें तुमचे लागीं वांटून घेवन आसा? I don't want to scare you for anything. हांव तुमचे ते भिरांत आली गलीचे I म्हूण don't न्ही. want to trouble your faith. हांव तुज्या समा तुमच्या भावार्थाक But समस्या what हाडीचें म्हूण I am न्ही. sharing is हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार anything what we do, कितें आमी करता हांव let us make sure that aligns with the word of God. हरी एक आमी करचे देवाचे उतरा प्रकार आसूंक आसा. Because as we have made a decision to come for this retreat, आमी हांकां निर्धार केला एक ह्या रेतिरेक येवंक. Let us know and see what God says. पूण कितें देव कितें सांगता तें आमी पळोवंक आसा. Let us see what is the heart of God towards us. कित्याक देवाच्या काळीजांत कितें आशा आसा आमी तें पळोवंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. We have taken the example of Mother Mary. आमी मरी मायचें तें उदाहरण घेतलें. I have given you all my testimony म्हजी also. म्हजी साक्षी आमी तुमकां दिली. We have seen that nothing is impossible to God. कित्याक आमी पळयलें देवाक आसा म्हणल्यार कितेंच ना. But when we believe that everything is possible to God, केदळा तुमी सत म्हणता देवाक स संग साध्य म्हणून. There is a response for my belief in Him. कित्याक सत म्हणताल्या म्हजी एक प्रतिक्रिया काय हांवें दाखोवंक आसा. The example of Mother Mary, what we have taken, कित्याक मरी माय जावन आमी उदाहरण जावन आमी घेतले एक विशय जावन आसा. She responded when she got the information, when she got the answer for her question. She got the answer, she believed in the answer, and the answer what she got is not the natural, but the answer what she got is supernatural. कित्याक कितें तिका सवाल आसलें तिका जवाब मेळ्ळ्या उपरांत ती भावार्थान सत मानली. ती भावार्थान कितें सत मानलें तें नॅचरल न्ही, स्वभावीक न्ही, तें अलौकीक जावन आसलें. Understanding? समजता? The answer what she got is not the logical answer. ह्या तिका मेळ्ळी जवाब सवालाक जवाब तिच्या मनाची न्ही ती. The answer what she got is a supernatural. ती एक अलौकीक जावन तिका जवाब मेळ्ळी जावन आसा. Your mind cannot give an explanation on that. कित्याक मनाक ताका जाय जाल्ले परिवर्तन सॉरी एक्सप्लेनेशन करूंक जायना. Your mind cannot explain how this will happen. कित्याक मनाक सांगूंक जायना हें कशें घडलें म्हूण. But the moment she received that supernatural answer, केदळा तिका अलौकीक ती जवाब मेळ्ळी, without allowing her senses to take control, त्या वेळार तिच्या पंचेंद्रियाक तिने काम करूंक सोडूना. Without allowing her senses to take control, तिचे पांच इंद्रियाक ते कंट्रोल नियंत्रण करूंक सोडूना. Listen carefully, she did not allow her senses to take control, त्या वेळार पंचेंद्रियाक पांच इंद्रियाक नियंत्रण करूंक सोडूना. But she just believed what God has given the पूण कितें message. फकत ती जी देवान कितें सांगला ती सत मानले तिने. And she responded, आनी तिने प्रतिक्रिया दाखयली. I am the Lord's servant, like I am the handmaid of the Lord. हांव काय म्हणटात? देवाची चाकर. देवाची साकर. हांव देवाची हांव चाकर. साकर हांव तिणें देवाची हांव साकर. एंजलाची चाकर म्हणली. तिने म्हणलें की एंजलाची साकर. कोणाची चाकर? कोणाच्या संबंदान आसली? आयज आमी कोणाच्या संबंदान रावल्यार आमी असोच जबाब दिवंक पावतली? We need to be in a relationship with the Lord, and today God is not calling us servant, God is calling us sons and daughters. आमी केदळा देवा देवाच्या त्या संबंदान रिलेशनशिपान आसता हांव तर देव आज आमकां तो साकोर म्हूण आयक आपयना, तो आमकां भुरगीं या पूत या दुवा म्हूण आपयता. Yes or no? Those who believe in my Son, to them given the legal authority to become the sons and daughters of God. कित्याक को जो कोण ताच्या उतराक फाती येता ताका सत मानता ताका देवान अधिकार जाला ताची दुवा आनी पुतो जाव पूत जावचो. Yes or no? In वय John की 1:12 it says, एका जोंच्या पयल्या अध्यायांत बारावी वेळेंत बरयला. when you believe in Jesus, केदळा तुमी जेजूक सत मानतात, to them God has given a legal right देवान एक कानुनात्मक हक्क दिला to become the sons of God. ताचे पूत आनी दुवो जावचो. Hallelujah. Hallelujah. Now, when she says, I am the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. ती काले म्हणाली तुझ्या हांव देवाची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मध्ये ते जावं. Let it be unto me according to thy word. केदळा तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे ते जावं म्हणाली. Going through any sickness, let it be unto you according to his word, where his word says, by his wounds you have been healed. जर तुमच्या जिवितांत समस्या पिडेन तुम्ही वसोंक आसा ताच्या उतरा प्रमाणे जायचे म्हणाचे कित्याक ताचे उतार म्हणटा ताच्या गायांनी तुम्ही गुण जाल्यात म्हणून. If you are caught up in any bondage or anything has kept you captivity, or you are captive in some kinds of any habit or addiction or whatever, maybe you are in any kind of bondage, the word says, whoever Son sets free is free indeed. कित्याक तुम्ही खंयच्याय वायट सवयाचे गुलाम जाल्यात बंदेंत आसल्या जाल्यार तुमी म्हणूंक आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे जावं कित्याक देवाचे उतार म्हणटा जो बा पूत तर सुटका दिता जाल्यार तुमकां संपूर्ण सुटका मेळ्ळ्या म्हणटा. So by the wounds of Jesus you are healed, and the word says so. जर तर देवाचे उतार म्हणटा ताच्या गायांनी तुमी गुण जाल्यात. If the word says that whoever Son sets free is free indeed, देवाचें उतर सांगता पूत सुटका दिता जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळ्ळ्या म्हणटा. This is a respond to our situation. ती जावन आसा आमची प्रतिक्रिया त्या समस्ये वेळार, परिस्थिती वेळार. Are you following? समजता तुमकां? If somebody has planned something against you, तुमचे जावंक पुरो तुमच्या विरुद्ध कोणेकी खाली योजना केल्यात, God's word is above that. पूण देवाचे उतार ताचे वर्ते जावन आसा. Nothing is impossible to God. कित्याक देवाक आसा म्हणल्यार कितेंच ना. Nothing is impossible to God, but let us make a decision to give a response to that word that nothing is impossible to God, and I'm going to declare what my God has done to me through His Son Jesus Christ. कित्याक देवाक आसा दिना म्हणल्यार कितेंच ना, पूण म्हजी एक जबाबदारी जावन आसा त्या उतराक प्रतिक्रिया जावंक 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 जाय. ते जावन आसा जेजू क्रिस्तान आमचे बसत कितें केलां त्या उतरा प्रमाणे. Hallelujah. Hallelujah. Yearly once for 40 days or for some time we can do all of these things, and the rest of the year we can do whatever we want to do. Is that going to help us in any ways? वर्सांत आमी साडली दीस मात आमी करता जाल्यार बाकीच्या दिसांनी आमी करिना जाल्यार न्हू कांय म्हयन्यान आमकां फायदो आसा? Hallelujah. It has to be throughout our life. ते देखून आमचे ते दिसभर त्या जिवितांत आमी देवाचें उतरां सांगत आसूंक आसा. So let us make a decision not for a certain month only, त्या देखून आमी निर्धार करया खाली ह्या म्हयन्या खातीर मात्र न्ही, but for the rest of our life. पूण आमच्या मुखल्या जी सदांच आमच्या जिवितांत We make our lifestyle to be in His fellowship, to be in His relationship, to be intimate with Him, to know Him, to keep a hunger and thirst for Him. आमचे ते जाय जे एक लायफस्टायल सदांच ताच्या उतरांत आसूंक ती आमकां भूक आनी ताण आसा जे ताका चड आनी चड जाणा जावंक आनी ताच्या एकवटान जिवंक. And come to Him with all our heart. कित्याक ताच्या लागीं येतना आमच्या पुरत्या सगळ्या काळजान आमी येवंक आसा. This is the time we would see. हो वेळ जावन आसा आमी पळोवचो. We go with lot of offerings before God, आमी जायत्यो भेटवण्यो काणिको व्हरून येता हांव देवा मुखार. Don't we? वय गे? And what is that offering we take? आमी काले पुरा भेटवणी काणिको व्हरून येता हांव. वस्तू. आनी कितें घेवन what else we take? Rice, तांदूळ, Okay. फळां. These are the offerings we take, right? What about our fasting? पूण That's fasting not an offering to God. तर आमी कसो To whom we उपवास fast then? एक भेटवणी न्ही गी. Is it not a sacrifice for God? ते एक sacrifice न्ही गी. Prayer for, especially for this time, this season. ह्या दिसांनी चड आनी चड मागणें करचें एक Normally we sacrifice pray, न्ही. let's say, half an hour. जावंक पुरो आमचे दिसपडते अर्ध But घंट्याची these मागणें. days, let's say 2 hours, 3 hours special. पूण ह्या दिसांनी 3-4 घंटे मागणें. Yes or no? वय की न्ही? Now, 4 hours doing a prayer is not a problem. पूण 4 घंटे मागणें करचें कांय समस्या ना. 12 hours you are praying is not a problem. 12 घंटे तूं मागणें करचें कांय समस्या ना. 24 hours you are praying is not a problem. 24 वरांय मागणें केल्यार कांय समस्या ना. Or even 1 minute also if you are doing is not a problem. पूण 1 मिनट मागणें केल्यार कांय समस्या ना. It's about the faithfulness of yours towards His word. पूण तूं हेतून वाटापूण आसा कितले तूं तुज्या उतराक विश्वासीपण The दाखयताय, honor what you keep for that word. कितले तूं त्या उतराक मान दिताय म्हूण, The desire, the hunger what you have for that word. तुजी कितली आशा भूक आसा त्या उतराचेर म्हणून. Your heart to always return to God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Return to Him, however you are. कशें देव आशेता सगळ्या काळजा सगळे सगळें ताचे ते फाटी येवंक. I might give offerings of the things to God, जावं पुरो ह्यो बैल्यो संगती हांव देवाक काणीक दिता, and my heart is far away from Him. जर तर म्हजें काळीज ताचें हांव चड पयस आसा. Possible? साध्य आसा? He says no. Heart is far away. I might give all the things, especially in this season, I'm saying. जावंक पुरो ह्या काळांनी जायत्यो संगत्यो काणीक आमी दिता हांव. Every individual knows पूण हर एका वैयक्तीक व्यक्ती हर एकल्या कळीत आसा what is your inside. कित्याक तुमच्या भितर काळीज भितर कितें आसा I म्हणून. don't have to say anything हांवें तें सांगची गरज ना because I don't know. कित्याक म्हाका कळीत ना. You also cannot tell about me because you don't know. पूण म्हज्या विशयान तुमकां सांगूं जायना, तुमकां कळीत ना. But God knows our heart. पूण देवाक आमचें काळीज जाणा But आसा. if I'm going to God जर हांव देवा मुखार येता and telling God and giving all my things and saying, I have got this, I have got that, and I bought these things for you, you have gone to God with fullness. पूण हांव येता ते ये हांवें तें हाडल्या तें हाडल्या पूण सांगून येता तर देवा थंय, Then you have come with what? You are full. तुवें काले आसा तुजें ते काले आसा संपूर्ण हितून भरून तूं आसा, आयलाय. संपूर्ण. संपूर्ण. Then God, how He can fill you when you are already full? जर तर तुजें ते आसला ते आतां दिलाय तर देवान कशें तुका भरचें? You are not only going there with your things and that's how you are full. त्या देखून तूं काल थंय येता म्हणून काणी कोपरा काणून त्या देखून तूं संपूर्ण आसा But we म्हणून are also full with the pride of thinking that I got this, I got that. That pride is also making us full. म्हणजे ते गर्व असल्यावर म्हणजे ते आसा हे आसा दाखोवन बसत हांव हे पुरा So करना it is not the outside material what you are offering to God, with that you are full, but inside also your heart is full of pride, and that's how our heart is full of pride and going to God. त्या देखून आमी भायर कितें दिता तांचो नोंदून नाय पूण आमच्या काळजांत कितें आसा देव पळोवन आसा म्हणजे Possible काळजांत or कितें no? आसा गर्व हे पुरा काणून हांव वचोन आसा देवा Possible or no? सादी आसा गेशें Okay, can we go to Luke chapter 18? Luke 18 chapter verse 9th onwards? 9. Verse it. आपूण नीतिवंत म्हणून चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपर्वा करतल्या थोड्यांक जेजून वपार सांगली. वाच वाच. एक फावटी दोग जाण मागणें करूंक म्हणून वयर देवळाक गेले. आयकात आयकात आं, सारकें आयकात आं. तांचे मदलो एकलो पारिजेव आनी एकलो सुंकागार. एकलो दुसरो कोण? पारिजेव. आनी दुसरो? सुंकागार. म्हणल्यार बरें बरो. एकलो बरो एकलो पातकी म्हणून. आं, एकलो तो कोण तो कसो कोणकार? Say that सुंकागार word. सुंकागार. सुंकाकार. पातकी. सुंकागार. सुंकागार. ओके, सुंकागार. ओके, सुंका. पारिजेव नीट उबे रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करूंक लागलो, देवा हांव हेर मनशां मरेन लुटकार अन्यायगार प्रद्वारी न्हय. खंयचें स्क्रिप्चर 11th वाचता न्ही? वय. आं, ओके. देखून हांव तुका अर्गां दितां, हप्त्यान 2 फावटी हांव उपवास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत एक वांटो दी फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हरदें बडोवन म्हणालो, देवा म्हज्या म्हजी पातक्याची काकूळट कर. ओके, 14th वाचनाका राव, 14th वाचनाका. Okay okay. Nine, I'll say it, I'll read it in English. Then Jesus told this story to some who had great confidence in their own righteousness and scorned everyone else. Okay, I'll read this in another translation. जेजून ही ओपार सांगली जो आपणा कामाचेर अंदून आसा आपल्या नितीवंतपणाचेर अंदून आसा तांकां जेजून ही ओपार सांगली. Okay, and he spoke this parable unto certain which trusted in themselves. हे कोणाक सांगले जेजून ओपार? कोण तांच्या करण्याचेर या तांचेर अंदून आसात तांच्या विशयांत जेजून ही ओपार सांगली जावन Ah, आसा. she can read the ninth verse again. आता नवी नायन्थ वास. Ninth verse, sister. आपण नीतिवंत म्हणून चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची Okay, okay. बेपर्वा करतल्या. परत्यान परत्यान फर्स्ट लाईन. आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन तो आसलेल्या मनीस कोणाचेर पातयेता? आपणाचेरच आपणाचेरूच पातयेता. पातयेवन. तो चिंता आपूण नितीवंत. तो काले चिंता, he is thinking that I am righteous and he trust in himself. And Jesus spoke this parable unto certain which trusted in themselves and they were righteous, trusted in themselves that they were righteous and despised others. There are two things. पळय हांगा दोन संगती आसात. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपर्वा करतल्या थोड्यांक जिजून येवपा सांगली. Ah, he's talking to which people? He was telling that this person, they trusted in themselves that they were righteous. जे जिजू कोणा विशयान सांगता? जो आपणाच्या कामाचेर आपणाचेर वंदोवन आसा ताच्या विशयांत हे जेजू सांगून आसा. And they point out others, they despised others, they reject others. म्हळ्यार हेरांची ते काले करतले बेपर्वा करतले या खंडन करतले म्हण येत. Now to them, Jesus is speaking this parable. आनी तांकां जेजू येवपा सांगता. And he says, आणि two men went to the temple to. How many men went to pray? 2 men. That means the righteous also, self righteous, who trust in him himself, also prays. The one who reject others, who point out others, he also prays. Hallelujah. Do you understand this? See the difference. Two men are going to do what? The prayer. आतां Both are दोगी praying. सांगाता मागण्याक गेले आं. Both are praying. Okay. पूण दोगांय मागणें करतात. Now let's consider this season what is going on. Okay. पळय ह्या आमी एका तुलन करया ह्या आतां कितें वेळ लावन आसा ह्या करजमाच्या काळाक. We are very smart and very quick in praying. आमी बारी हुशार मागणें करच्यांत. Yes or no? वय की न्ही? This month, especially this month, प्रत्येक जावन ह्या करजमाच्या वेळार till April. April म्हणसर. Good or no? सारखे नंबर वन आमी प्रे करूंक सारखे फास्ट. आं? Now, especially in this month, what is the concept we are following? Prayer, fasting, alms giving. मागणे, उपास आनी नासल्ल्यांक दिवचें, आर्म्स गिवींग, दान दिवचें. वय दान दिवचें. हां, पळय काय बरें आन्सर आयलें न्हय, because everybody knows about it. Yes. ते starting hallelujah. आसतना सांगतात न्ही. Thank you, Jesus. Which is I am not coming against that. हांव But ताच्या what I'm saying is, what is the condition of my heart? Last Sunday also we have preached this same in Goa, yeah, previous day. So what I'm saying, whatever you're doing, I'm not coming against that. Let me clear. उडास दवरा आनी तुमी कितें करतात ताच्या विरोध आमी कांय उलयना. But what we are discussing here, or what the Lord is teaching us through this is, when you do these things, what is the condition of your heart? पूण हांव कितें सांगूंक आशेता म्हणल्यार देवाच्या उतरा प्रकार देव आशेता हे भायल्यो संगती आमी सकट करता पूण आमच्या काळजाची परिस्थिती कशी आसा म्हूण. So let us understand through the parable of these two men. त्या देखून ह्या दोग ह्या वपारी मुखांतर आमी समजून काण घेया. Now, the first thing is both the men are going to pray. कित्याक पयले संघ जावन आसा दोगी जण मागण्या गेले. So, as we have were discussing a little earlier, that in this month some are fasting on certain things, some are on strike of drinking, and all of those things. Yes or no? पयले आमी उलयले हांव जायते जण मागणें करतात पियेनात जायते संगत्यो करतात. Okay, ह्या वेळार especially now. प्रत्येक जावन ह्या But दिसांनी the rest of the year we are not like that. पूण बाकीच्या दिसांनी आमी तशें ना हो. Correct? No? वय गी? Now, when the person is doing this, is he doing it in the God's righteousness or self righteousness? आतां हे पुरा करता जाल्यार ताच्या नितीवंतपणाचेर वंदून आसा की ह्या देवाच्या नितीवंतपणाचेर वंदून हें करता तो. So, let's understand now why it is self righteous. कित्याक ताचे स्व प्रयत्न वयर जावन आसा ह्या स्व नितीवंतपणा वयर जावन आसा. Self righteous, we are seeing here when God said, which trusted in themselves that they were righteous. कित्याक हांगा बरयलां First ninth verse. आपणा कामाचेर वंदून आसलेल्या नितीवंतपणा विशयान बरयलां. So they are trusting in themselves that they were righteous, which is their self righteousness. तांणी Now, how it fell into self righteousness that I am doing this, I am doing that, I am giving this, I am giving that, I have done this, I am not like that person, I am not like that person, they are not fasting, but I am fasting, they are not praying, but I am praying, they are not giving, but I am giving. When I am doing all of these things for all of these weeks, is it falls into God's righteousness or self righteousness? आतां ताचें नितीवंतपण ह्या आपल्या करण्याचेर वंदून आसचें म्हळ्यार हांव तें करता उपास करता दान धर्म करता ते करता हर एक कामां करता तर तो व्यक्ती कोणाच्या नितीवंतपणाचेर वंदून आसा ताच्या सगी ह्या देवाच्या नितीवंतपणाचेर वंदून आसा. Self, right? Self. So, ninth verse is telling us, and he spoke, Jesus spoke this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and they despised others. कित्याक हांगा जेजू ही ओपार प्रत्येकदां सांगता कोण तांच्या नितीवंतपणाचेर आपल्या करण्याचेर वंदून आसा आनी हेरांक बोट दाखयता तांचे वयर ही जेजू ओपार सांगून आसा. Now, I'm not pointing finger to anyone, but let's put this example, okay? आतां हांव कोणाचेर ही बोट दाखयना पळय आमी हें उदाहरण काण घेया. So, you might not be fasting today, आतां जावंक पुरो तुमी आज उपास करिनात. You might be fasting on Friday, जावंक पुरो तुमी शुक्रार उपास करतात. Okay? And let's say Friday only some non veg is cooked, पळय चिंतया आतां शुक्रारच कितें की मांस कितें तें केलें non veg. But you are fasting, you will not eat. पूण तुमी तुमी खायनात. But your neighbor, पूण तुमचो whom you शेजारी know, शेजारी तुमकां कळीत आसलो with whom you go to the church and everything, तरी एका दिसा तुमच्या सांगाता येता but that इगर्जेक person is eating in front of you. आनी तुज्या मुखार तो खावन आसा. What will be your thought? जाल्यार तुमच्या मनार काले आतां हा You are fasting, मांस खावन वचो हांव but खाता. you are seeing your neighbor over there eating food. Forget about mass, but at least eating food. Eating You are food, seeing no eating food. What thoughts are running in your mind? जावंक पुरो तूं काही नाही तूं उपास करना माईक असा मायकार सांग न्ही सगळ्यांक ऐकून दी. त्याला मनार काले आतां अळे हो हांव उपासाच्या टायमार एक मांस खाता. Temptation. Now let's say you're fasting from early morning or from last night till the 2 o'clock, whatever you have done till 2 o'clock, it has gone in vain. जर तर तुमी चिंतया सकाळी जावन तुमी उपवास केला सांजे म्हणसर, पूण ते चिंताप आयल्यार तुमच्या मोतीर तुमी उपवास केल्ले व्यर्थ जावन आसा. Look at that line. ना केदी सांगिना सांगला ताणेन. हा, ही नेवर सेड करी नाका. ताणें म्हणलां नवरो आसा बरी आनी तें करचें ना ना तेन्ना तें करतले. Okay, it is now fasting is what? Not for God, it's for you उडास to दवरा come आमी in alignment with his word. उपास करचे तुमी देवा पासत न्ही, उपास तुमच्या पासत, कित्याक तुमचे चिंताप देवाच्या उतरा प्रमाणे करचे पासत तुमी करचे जावन आसा. Please don't misunderstand त्या and देखून- don't create a story which I am not saying at all. कित्याक तुमी ते मिसअंडरस्टँड करिनाका, ते कितें सांगिनातलें पुरो Then it मोतीर will be हाडिनाकात. Confusion for you. त्या देखून Whatever तुमकां is coming गोंदळाक out of कारण my जातलें. Mouth, listen that only and consider that only, त्या which I am not saying. ते खयाली पुलाव करिया नाका. त्या देखून हांव खालें उसरता ताचेर ध्यान चिंत दिया, कितें तुमच्या मनाक येता ताचे वयर न्ही. Understand? समजता? So what I'm saying, Bible doesn't tell us to don't fast. Fasting is important, very, very important. पळया, पवित्र पुस्तक सांगिना उपवास करिनाका, उपवास गरजेचो गरजेचो म्हणटा. But if I'm doing that, पूण हांव हें करता, not fellowshipping with the word of God or replacing my food fast to the word of God, जर तर काल हांव खाण सोडून आसा, देवा ते संबंद ना, bringing my body into subjection to the word of God, केदाळा म्हजी कूड देवाच्या उतरा खाल करूंक and allowing the word of God to take control of me and not my stomach, my flesh to take control of me, कित्याक देवाच्या उतरा उतरान म्हाका नियंत्रण करी जे न्ही म्हज्या पोटान मनान. That is what we need. ते गरजेचें जावन आसा. In the Old Testament, कित्याक पोरण्या कारणांत Eve was deceived कित्याक येव फटव फटोवन पडली with the food. कित्याक खाणा वरवीं. Yes or no? वय की न्ही? सगळे फळ असले. सगळे असले फळ. सगळे खा म्हणून सांगलेले. वय. Everything she was told to eat, for Right. them to eat. Yes or no? Right. But only that one tree which is there in the midst of the garden. कित्याक तातूंत एक रूख जावन आसले त्या काय म्हणटात एदनांत ते बरें आनी समजणेचो रूख जावन आसलो होय. तो. ते फळ खा, that fruit do not eat. त्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हणलें But देवा. When the serpent came, when the devil came to tempt them or to deceive them, I mean to say deceive them, केदाळा सर्प रुपार तो सैतान आयलो तांकां फटोवन पडोवंक. If you eat. जर तर तूं तूं खाताय. So when she saw that, and then all of the things happened. So let's come to the point. And when she saw that tree is good to see and good to eat. कित्याक तिका ते रूख पळोवंक सोबीत दिसलो आनी खावंक बारी आशा जाली तिका. Yes or no? वय की न्ही? So man lost the authority what God has given because of this temptation. कित्याक देवान कितें अधिकार ताका दिलो ताणें होगडायलो केदाळा ही ताळणी ताका आयल्यो. And when it comes into the new covenant, when Jesus came, केदाळा नव्या आतां करारांत केदाळा जेजू आयलो, he was also tempted with the food. ताकाय त्या खाणासत काल म्हणटा ताळणी आयली. Yes or no? वय की न्ही? If you are hungry, turn the stone and eat. जर तर तूं देवाचो पूत तर हे फातोर आसले उंडे कर. Is it not possible for Jesus to turn the stone into bread and eat? जेजू It was possible. म्हटलें की फातोर उंडे करूंक. But did he did that? पूण ताणें केलें की? Why? कित्याक? He would have lost the authority what he has in God, through कित्याक God. केल्ले तर देवान दिले अधिकार तो होगडायतो आसलो. Hallelujah. Hallelujah. Are you understanding? समजता So when तुमकां? He did the fasting, केदाळा ताणें उपवास केलो, he never gave Satan to take control of him सैतानाक ताच्या वयर नियंत्रण करून over the सोडूना. Food. केदाळा खाणा वयर. Did not allow the flesh to take control. कित्याक ताच्या कुडीक ताका नियंत्रण करूंक You ताणें know, सोडूना. We are saying Satan has, you know, deceive, Satan has come to Jesus and asked him to turn the stone into bread and eat. आमी सांगता हांव सैतान आयलो जेजू ते आनी म्हणटा फातोर आसले उंडे कर म्हणून. That Satan did not come in the flesh and stood in front of him. उडास दवरा देव सैतान सैतान. सैतान मनशाचें रूप घेवन ते येवना. जावं कोणाचें रूप घेवन थंय येवंक ना. कोणाचें रूप ताणें घेवना कूड काडून. The mind spoke. उडास दवरा तुमच्या मनान. He spoke in his mind. ताच्या मनान तो उलयलो. Hallelujah. Hallelujah. He spoke in his thoughts. कित्याक ताच्या आलोचनांनी उलयलो. He spoke to him in his thoughts. ताच्या आलोचनांनी तो उलयलो. So the thought is showing you your neighbor is eating chicken on Friday. तुजो आलोचन काले म्हणटा तुजो सांगाती तुजो शेजारी शुक्रारा दीस Who's telling you? Not chicken Satan, खाता. But your thoughts. Through your thoughts, he's using and giving you thoughts over that person. Look, look. कित्याक सैतान येवन सांगू ना, सैतान तुज्या मुखार चिंता घालता पळय तशें करना Are you understanding? समजा And you are तुमकां. Fasting since last night. तुमी काल राती जावन उपास करना. And when you see that person is eating before your eyes, what is happening to you? केदाळा तुमच्या दोळ्या मुखार तो खाताना तुमच्या कितें बघता? Look at the last line. पळया. Jesus, speaking this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous. Now, this person is thinking, I am righteous because I am fasting. That person is not righteous because he is eating. And that too, non veg, he is eating. हा, आता हे विषय काल And the last line he says, and despised others, and that self righteous person is despising, rejecting that other person who's eating. आणि ह्यो हे ओपार कोणाक सांगून आसा म्हळ्यार जेजू आपणा कामाचेर वंदोवन आपणाच्या नितीवंतपणाचेर वंदोवन आसात आनी हेरांक बेपारो करतल्या विशयांत जेजू सांगून आसा. Hallelujah. Hallelujah. Are you following this? आतां तुमकां So समजता? it is not about what action you are doing outside. त्या देखून उडास दवरा तुमी कितें भायल्यान कितें कार्य करता ताचेर वंदून ना. It is clearly about your motive and your heart condition. हे वंदून आसा तुमचे उद्देश आनी तुमच्या काळजाच्या मातयेक या परिस्थितीक लागून. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Brother, it's long way to go, but it's 2 o'clock, no? Ask sister if we can Afterwards continue, no? Yeah. Continue. Okay, because we were thinking of sending you all on time for lunch, because always we send you all 3, 3:30 like that. So we were just discussing sending people on time to eat food. Hallelujah. Hallelujah. So over here, the first line speaks a lot of things. पूण ह्या पयल्या वळींत जायत्यो संगत्यो आमकां उलयतात. Forget about the rest of the story, there is a lot more. बाकीचे सोडा. The first line itself is saying Jesus speaking to which people? त्या देखून पयल्या वळींत बरयला कोणा So विशयांत जेजू उलोवन if आसा. I am coming into that character of this person, पूण हांव आतां समजून काडून कितें हांव त्या आसा बागाक येता गी if त्या I am व्यक्तित्वाक. Judgmental towards others, हांव हेरांक तीर्प करचो व्यक्ती गी, if I am looking at myself that I am the righteous, हांव म्हाका हांव नितीवंत म्हूण लेखता गी, if I am looking at myself, I am doing good, I am doing this, I am doing that. Last year, at least I mean, this year is my best month, best year. I'm doing this, I'm doing that, I'm giving, and we are making a publicity out of it. हांव चिंता हांव बारी ते करता हे करता आदल्या वर्साच्या ह्या वर्सा बरें करना आसा ताच्या वरवीं हेरांत हांव शाबासकी आसून आसा गी म्हूण. Are you walking in God's righteousness or self righteousness? तेन्ना हांव म्हज्या नितीवंतपण ह्या म्हज्या करण्याचेर वंदून आसा की ह्या देवाच्या नितीवंतपणाचेर वंदून आसा? Yes or no? वय की न्ही? Are we following this? हे तुमकां समजता? So God is opening our eyes. कित्याक देव आज आमचे आत्मीक दोळे उक्ते I करून was आसा. Telling people in Goa last Sunday, हांवें गोवांत निमाण्या त्या आयतार हांवें सांगलें, let this year be the year of the beginning of our faithfulness towards God if we were not faithful all of these years. हांवें सांगलें हो हो वर्स जावन दी देवाक विश्वासपण दाखोवन सो विश वर्स जावन दी म्हणून. All of these years we did something or the other. कित्याक हर एक वर्सा आमी कालें ना कितें आमी केलें. But let this year be the start of new beginning. त्या देखून एक नवें वर्स आरंभ करया. Hallelujah. Hallelujah. That we truly give our heart to God तर खरेपणी आमी देवा आमचे काळीज आमी देवाक दिता तर in complete submission, आमी संपूर्ण ते देवाक समर्पिता तर taking the help of the Holy Spirit पवित्र आत्म्याच्या मुखांत्र and doing everything by the grace of God. कित्याक हर एक आमी देवाच्या कृपेन आमी करता. Hallelujah. Hallelujah. Remember one thing. पूण एक उडास दवरा. Whatever you are doing right now, whatever we are doing right now, कितें आमी आतां करना तुमी आमी is not to gain something from God, कित्याक आमकां देवातावन कांय मेळटा म्हूण न्ही, but giving thanks to Him for what He has done 2000 years ago. कित्याक देवान येदोळसो 2000 वर्सां पयलें कितें केलां ताका आमी अर्गां दिवन करचें Now, जावन He आसा. has finished His work 2000 years ago. कित्याक 2000 वर्सां पयलें ताणें हर एक करून संपयला. But can be I have not experienced or received it by faith. पूण आमी हे भावार्थान आमी स्विकार केला की. So let this season be the opportunity for you and I त्या देखून आमकां एक वर्स एक अवकाश जावन आसा to start with a new beginning एक नवें एक आराम करूंक with complete submission, हे संपूर्ण रितीन आमी समर्पित समर्पित with करता complete submission of every area of our life. आमच्या जिविताची हर एक एरिया हर एक जागे आमी देवाक समर्पण दिवंक. And when we start doing this, केदळा आमी हे करूंक सुरू करता we would see the goodness of God. तेन्ना देवाचें तें बरेपण. Hallelujah. Hallelujah. We would see the goodness of God in our life. तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाचें बरेपण आमी पळयता. And let us trust in God in such a way केदळा आमी ताचेर भरवसो दवरता that trust even though if करता I don't, फाटीं. Even if I don't see it now, जावं पुरो आतां म्हाका दोळ्याक दिसना. Let us not give up, just like Shadrach, Meshach, and Abednego. आमी सोडून सोडचे न्ही. पळया ते शद्रक मेशक अभिनेदगो. You know how they trusted in the Lord? तांणी कशें देवाचेर ती पुरतो भरवसो दवरलो. The God whom we serve, कित्याक तांणी सेवा करचो तो देव. Shadrach, Meshach, Abednego. शद्रक मेशक अभिनेदगो न्हू. When they were, set to put it into the fire, केदाळा तांकां ते उज्यांत घाले. In that fire prison, तुमकां कळीत आसा. to die over there, ते मरोंक ते even the bones will not be fine. कित्याक ते हाडा समेत मेळना ताच्या उपरांत. That much the fire has been increased. कित्याक त्या नमनेर उजो जळटलो. And they said, आनी ते त्या वेळार ते म्हणाले, the God to whom we serve कित्याक आमी सेवा करता तो देव will जावन आसा, deliver us from your hand. आमकां तुमच्या हातांत जावन सोडयतलो. And even though if not, जर तर तो सोडयना, we are not going to bow down to पूण you. आमी तुमकां नमस्कार करना. Hallelujah. Hallelujah. Now, whatever your flesh is telling you, which is against the word of God, जावंक बरो तुमचे कूड देवाचे उतर let's विरोध make कितें a सांगता, declaration आता तूं सांग देवाचे उसार न्ही that उसार. I am not going to bow down for these thoughts. पूण तुमी उसारूंक जावंक जाय जे कितें देवाच्या उतरा विरोध आसा ताका ह्या चिंतपाक हांव बावगोना. But I am going to trust in my God पूण हांव म्हज्या सोम्याचेर हांव पातयेता. who gave me the promises कितें ताणें म्हाका ही बसावणी दिल्या. that He said, I will never leave you, कित्याक ताणें म्हणलां हांव तुका सोड I सोडना, will never forsake you. हांव तुका सांडिसोना. Hallelujah. Hallelujah. But we need to shift, we need to come out from one character, from this part of being self righteous and despising others, pointing others to like the other person who also prayed to God. We have not come to that point yet. We are just in the ninth verse. पूण आमी खालें करूंक आसा ह्या आपणा सस्तो नितीवंतपण सोदतल्या त्या भागांत आमी फाटीं येवंक आसा. अनेक व्यक्ती आसा ताच्या प्रमाणे आमी करूंक आसा. Now, when Jesus told this story to some who had great confidence in their own righteousness, जेजून ही ओपा सांगली तांच्यात कामाचेर तांच्या नितीवंतपणाचेर वंदून आसल्या व्यक्ती विरोध and who despised others, आनी हेरांक ते बोट दाखयतले तांच्या विशयांत. he's telling to them, आनी ताणें तांकां सांगलें, two men went to the temple दोन व्यक्ती मागणें करूंक देवळा गेले to pray. मागूंक. Did Jesus ask us to pray? जेजून सांगलें की मागूंक. Yes or no? वय की न्हय? What is the command of Jesus? जेजून कालें म्हणलें, Whenever you pray, केदळा तुमी मागूंक येतात. that means prayer is there in our list, right? तर मागणें आसा Yes or आमच्या no? लिस्टार. Without prayer, there is, we can't call ourselves, we are serving God. आमी मागणें नासतना Prayer आमी is the first key for you and I. मागणें नासतना आमी देवाची सेवा करता सांगूंक Hallelujah. जायना, कित्याक मागणें पयलें एक सावी जावन आसा. Now, a humble person can also pray. काल तो मनीसय मागता. A proud person can also pray. गर्वी मनीसय मागता. Self-righteous person can also pray. आपणाच्या कामाचेर वंदून आसता तो And the व्यक्ती sinners, मागता they also pray. आनी पातकी मागता. Yes or no? वय की न्हय? Now, it's talking about two people. Two men went into the temple to pray. कित्याक- One was a Pharisee and the other was a despised tax collector. हांगा दोन व्यक्ती विशयांत जेजू सांगून आसा. तातूंत एकलो दोगी मागणें करूंक गेलो, एकलो फरिजो जावन आसलो आनी एकलो सुंकाकार जावन आसा पातकी. Hallelujah. Hallelujah. Now, when they both go to pray, केदळा ते सांगाता दोगांय मागणें गेले मागणें करूंक. in 11th verse it says, आनी इकरावी ओळ म्हणटा, the Pharisee stood by himself. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्या कशें मागणें करी लागलो. खंय उबो रावलो? Where did he stand? The Pharisee stood by himself and prayed. आनी फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. Is he praying now, Pharisee? आतां फारिजेव मागूना सांगा. Yes or no? वय की न्ही? Pharisee. फारिजेव. फारिजेव मागणें करता की ना? हां, पळोवया आतां तो कसलें मागणें करता. The Pharisee stood by himself and prayed this prayer. आनी ह्या रितीन ताणें मागणें केलें. I thank you, God. हांव देवाक अर्गां दिता. Till now it's good. तो तितले म्हणसर तो बरो आसलो. I thank you, God. आनी तो म्हणटा अर्गां दिता. Thank you. I thank you, God. अर्गां Till दिता. here it's good. Praise God. Praise God. That I am not like other people. आं, तो कालें करता देवा हांव हेरां मनशां बरी न्ही. हांव फ्रायडे अजुनूय जेवना ना, ती जेवता पळय. कशी जेवता पळय. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, because their thing is different, no, now. Hallelujah. Now see, the Pharisee stood by himself and prayed this prayer. I thank you, God, that I am not like other people. हांगा फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्या कशें मागणें करी लागलो आनी देवाक अर्गां दी म्हणालो देवा हांव हेर मनशां बरी न्ही. Do you see that? He now he's telling what? I'm not like that other people in NLT I'm reading, okay? That he is a cheater, लुटकार, sinner, अन्यायगार, adulteress. प्रद्वारी. I am certainly not like that tax collector. हांव त्या सुंकागारा बरी न्ही. Okay? Now, do you know where the tax collector was standing? तुमकां कळीत आसा की सुंक वसूल करतले खंय रावताले म्हणून? Very next to him in the temple? ताच्या लागींच आसलो की. Where was the tax collector? खंय फरिजेव खंय रावता, सॉरी, फरिजेव न्ही, सुंकागार पातकी. Where he was? Ah. Okay, we'll see. Okay, we'll read the whole thing. I fast twice a week and हप्त्यान I give you a tenth of my income. हप्त्यांत दोन फावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत एक वांटो फारीक करता. Now you see the 13th was where the tax collector is standing. पळय आतां पळया सुंकागार खंय रावला म्हणून. तेरा वाचने. 13. पूण तो सुंकागार पयस रावन हा, खंय आसलो? पयस रावन. वो पातकी मनीस जो चिटर आसलो, सिनर आसलो, adulterous, and he is a tax collector. He was a sinner in the eyes of people. He was a sinner. He was a tax collector, which was the fact. He was actually a sinner. Okay, now see, he is a sinner in the eyes of the world. पळया त्या वेळार संवसारी रितीन तो सुंकागार एक पातकी जावन आसलो. Pharisee is a righteous in the eyes of the world. पूण त्या वेळार संवसारी नदरेन फारिजेव एक नितीवंत मनीस जावन आसलो. And now he's telling, you see the 11th verse, the Pharisee stood by himself and prayed this prayer. पूण आमी ओडोल पळयले फारिजेव नीट उबे रावन अशें मागणें करी लागलो. Now, 10th verse is saying, two men went to the temple to pray. धावी वळ म्हणटा दोग मागणें करूंक देवळा गेले म्हणून. The Pharisee is inside the temple. He's saying, he stood by himself and prayed this prayer: I thank you, God, that I am not like other people. कित्याक फारिजेव नीट उबो रावन देवाक आर्गां दिवन म्हणालो हांव हेरा मनशा बरी न्ही म्हणालो. Now he's telling, cheater, sinner, adulterer, I am certainly not like that tax collector हांवें लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्ही, त्या सुंकागारान बरी न्ही who is म्हणालो. Standing where? At a distance. पूण तो खंय रावला? पयस उबे रावला. Hallelujah. Hallelujah. Now there is a spirit called comparison, त्याही एक आत्मो आसा एकामेका तुलन करचो, which is a very evil spirit. ते एक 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 वायट तो आत्मो जावन आसा. This spirit will finish us up from inside कित्याक आमच्या भितरल्यान तो आमकां नाश करता. Because the comparison spirit is, that spirit is, works inside of us in such a way ही तो तुलन करचो तो खोटो आत्मो आमच्या भितर अशें ह्या रितीन काम करता की that will never allow you to bring your focus to God. कित्याक तुमचें ध्यान देवा ते हाडूंक सोडिना. Because you always want to be like others or you always don't want to be like others, either one way. की एक तर तुमी हेरां बरी जायचे नाल्यार हेरां बरी जावं नजो, तस एक उद्देश आसता. A good person will say, I am not bad like others कित्याक बरो मनीस काल म्हणटा हांव त्या वायट मनशा बरी न्ही म्हणटा. In this comparison. आनी ह्या रितीचें तुलन आसल्यार A bad person will always say, I want to be like them, like them, like them. वायट मनीस आसलो काल म्हणटा हांवें ताचे बरी जायचे, अशे बरी जायचे म्हणटा. But in the end, story is different, but the spirit is same. पूण निमाणें पळोवंक गेल्यार दोगांयची कथा एकच जावन आसा. Yes or no? It's a वैगी- comparison spirit. कित्याक तो एकामेका तुलन कसो तो आत्मो जावन आसा. There is a bird who makes hole for the trees or coconut trees. तुमकां गोत्ता की Woodpecker? What do you call that? काल्याक कोंबे काले म्हणटात ताका, कोक्कू काले म्हणटात ताका. बुराक करता ते झाडांक, टक टक टक. मराकोट्टिका. Woodpecker, right? मराकोट्टिका काले म्हणटात, मराकोट्टिका कन्नड. Okay, what does that काले म्हणटा bird does? वय वय ते काले करता मराकोट्टिका हा. Destroying the tree, right? हा, ते रूख तो नाश करता वय गे. This comparison spirit is just like that doing inside of us. कित्याक तो त्या रितीचो तुलन कसो तो खोटो आत्मो आसल्यार आमकांय आमचे भितरले शेत नाश जाता. This comparison spirit is doing the same thing like how that bird is doing to the tree. कशें हो तुलन कसो आत्मो आसल्यार कशें ती एक मराकोट्टिका रूख You all understood, no? हा? कशें Must be करता different त्या words, but रितीन, do you understand, no? हा, करता. This comparison spirit, jealousy spirit, this kind of evil spirit are way dangerous than a person can is drinking alcohol or doing outward things. एक तुलन कसो आत्मो रागाचो या मस्ताचो आत्मो These are the भयंकर एक poison which is killing you from inside. अपायकारी एक दुश्ट आत्मो जावन आसा, तो आमकां भितरल्यान आमकां जिवशी मारता. So now you see, when we are fasting and somebody else is not doing, and when you see them eating, and when you are praying and other person is not praying, and when you are looking at them, when you are pointing that finger to that person, you are drinking a poison. चिंतिया तूं उपास करताय, तूं मागणें करताय, पूण हेर करिना म्हूण तूं बोट दाखयताय जाल्यार ताचो अर्थ तूं वीख पिवन आसाय म्हूण. Because God's Spirit is a spirit of mercy. कित्याक देवाचो आत्मो म्हळ्यार मर्सी, काकोळ दाखोवचो जावन आसा. Why I'm काकूळटीचो. Saying? Because when God sees a sinner, he moved with compassion towards them. कित्याक एका फातक्याक देव पळयतना ताका बिरमोत पावता ताचे वयर. And when I see someone is not following the word of God, or they are fasting time they are eating, or praying time they are not praying, I need to look at them with mercy and pray for them if I'm having God's Spirit in me. जर तर म्हजे ते देवाचो आत्मो आसा जाल्यार, जर एक व्यक्ती उपास करिना, मागणें करिना जाल्यार, हांवें देवाच्या त्या मनोभावान काकुळटीन, हांवें ताका बिरमोतीन हांवें पळोवंक आसा. Are you understanding? आतां समजता This is तुमकां? very important for us to know as we, many of us, we are going through this season. कित्याक ह्या वेळार आमकां आमच्या जिवितांत हे अती गरजेचें जावन आसा, कित्याक ह्या समस्येर आमी जायते जाण ह्या रितीन वचून आसा. And it is your complete your own choice. कित्याक ही आमचो हर एकल्याची विनसवण जावन You आसा. can choose to live like your every year ka routine, तुमी वर्सा वर्सा केल्ल्या बरी तुमी विनसवण करी येत, or you can decide from this year it would be different for me according to the word of God. कित्याक ह्या वर्सा एक विभिन्न जावन आचरण करूंक जाता, कशें देवाच्या उतरा प्रमाणे. As the word says, God's grace is not earned, कित्याक देवाचें उतर सांगता, देवाची कृपा आमी वावर करून घेवंक जायना. it is given as a gift, कित्याक ते आमकां देणें जावन दिलां. and you are called to receive by faith. कित्याक ते भावार्थान आमी स्विकार करूंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. If you are thinking if you do this year so and so sacrifices to God, that the years of your life will be increased, तुमी चिंता जर तर हांव अशें अशें केल्ल्या वरवीं म्हजे जिविताचे दीस चड जाता or म्हूण your चिंतात, financial crisis will be gone, म्हजी आर्थीक समस्या सारखे जाता म्हूण चिंता or your जाल्यार, health will be restored, म्हजी भलायकी बरी जाता म्हूण चिंता or this जाल्यार, will happen to you, जर तर ही एक संगती or जाता, that will happen to you. हे ते संगती जाता, If you do this, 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 जर तर हांव हे अशें केल्ल्या वरवीं म्हणून, then we are in a wrong track. जर तर आमी सारक्या वाटेन ना. I cannot please God हांवें देवाक खुशी करूंक जायना by my sacrifices. म्हज्या साक्रिफिसा वरवीं देवाक हांवें मानूंक जायना. God is already pleased कित्याक देव येदोळोसो मानवाला by the blood of Jesus. कित्याक जेजूच्या रक्ता वरवीं. And that blood of Jesus, ते जेजूचे रगत, when you declare over you, केदळा तूं सारताय, God doesn't see your action. तुजी देव तुजी कार्य पळयना. God see that blood. तो देव ते रगत पळयता. The mercy of God is given to you. कित्याक देवाची काकूळट देवान तुका दिल्या. The righteousness of God is given to us. देवाचे नीतिवंतपण आमकां दिला. The forgiveness which is given to us देवाचे बक्षण आमकां दिला. is because of His grace. कित्याक ताच्या कृपे वरवीं. And this grace ही कृपा is Jesus Himself. तो जेजूस जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. So the response what we give as a fasting, कित्याक आमी प्रतिक्रिया दिता उपवासाक, to give thanks to Him, ते जावन आसा गरजेचे अर्गां दिवचे, to glorify Him, देवाची महिमा to गावची, bring your body into subjection, आमची कूड देवाच्या उतरा काल to discipline, to discipline your body. आमच्या कुडीक आमी तरबेत करचे जावन Because आसा. if you just sit like that, जर तर आमी अशेंच बसोन आसा, your mind is wondering, what can I eat? म्हणजे मोयन गुण आसता, हांवें काले What can खावचें, I drink? हांवें काले पिवचें, What should I cook? हांवें काले करचें, What should I prepare tomorrow? हांवें फाल्यां काले तयार What should be करची, the breakfast tomorrow? सकाळी खावंक काले Oh, करचें. tomorrow idli sambar I want to do. Today I want to soak rice and all the dal and everything. काल हांवें इडली सांबार केला, आज दाळ केला आनी कितें करचें म्हणलें. No, tomorrow idli sambar you want to eat. Today you have to soak the Ah. rice and all dal. Sorry, फाल्यां इडली सांबार करूंक आसा, त्या देखून शीत, But sorry, that तांदूळ. also becomes so easy, you know. Better you get ready made. Yeah, ready. Yeah, I am also ready. You also getting ready made? That's why you missed that soaking. भिजो घालता. Praise God. Yes or no? Praise God. Tomorrow what we are eating and all of those things. Now eating is not a problem. खावचे कांय समस्या न्ही. Jesus ate जेजू न्हू केला, fish, bread. पुरा everything he ate. ताणें केला पुरा. Yes or no? वय की नाही? So eating is not a problem. तर खावचे समस्या But न्ही. if our body is controlling, our flesh is controlling us over the food, जर तर म्हजी कूड ते खाणां कंट्रोल करता then जाल्यार, I, being as a spirit, need to bring my body into discipline. त्या देखून हांव आत्मो जावन आसा, त्या देखून म्हजी कूड हांवें नियंत्रण हाडची, ह्या तरबेत करची गरज जावन You आसा. know, if you ask me, जर तर तुमी म्हाका विचारतात, right now, what phase I'm going through, कितें म्हज्या जिवितान हे घडये जावन आसा, morning when I get up, I go to the kitchen. हांव सकाळीं उठोवन किचनाक वता. Night 11:30, 12 o'clock, I'm out of the kitchen. राती 11:30 किचन भायर येता. I'm in that phase right now. आमी त्या एका समा हेतून आसता It's not that परिस्थितीत. I'm cooking and I'm eating for myself. त्या देखून तसो अर्थ न्ही की हांव थंय वचून रांदता म्हणजे हांव तुका खाता म्हणून. But right now, I need to be at home to do these things, right? Because my mama is now, my mother cannot, do the hard work right now because she's in a recovery mode. So I had to be there. कित्याक म्हणजे ह्या हुशार नाटल्यावर सारकी भलायकी सारकी नाटल्यावर आमी ते करीजे आमी जबाबदारी Understand? घेवंक आसा. So tomorrow what I have to cook, today I have to plan. त्या देखून फाल्यां खाल्यां जाय आतां हांवें तयार करून दवरूंक आसा. So when you are engaged with those things, there are two things can happen. पूण त्या वेळा त्या कामांनी तुम्ही बिझी असल्या वेळा दोन You संगत्यो जातात. You are completely getting engrossed in those things that your mind is no more thinking about the word of God. केदाळा काल त्या संगते विशयांत आमचें मौन आसता न्ही देवाच्या उतरा वयर. Or even though you are doing that, your mind is full of the word of God. जावंक पुरो ते काम करता न्ही तुमच्या मौनांत देवाचे उतर आसता. Who need to make a decision? पूण कोणें ते निर्धार घेवंक आसा? So what I'm why I I'm sharing this? कित्याक हांवें सांगता म्हणल्यार Not to tell you the situation what I'm going through, कित्याक हांव कितें आसा म्हजी परिस्थिती but सांगच्या the विशयान न्ही. choices what can I do when you are into that situation. पूण त्या समस्ये वेळार हांवें खंयचे विंचोवन काडूंक आसा त्या देखून हांव सांगून So आसा. just like Martha cooking and preparing and eating, those things are there, in your life. की मार्ता बरी आमच्या जिवितांत रांदूंक बिझी आसचे संवसार रितीन आसा आमच्या जिवितांत. The control is in your hand पूण नियंत्रण आमच्या हातार आसा. because the fruit of the spirit is also the self-control. कित्याक पवित्र म्हणजे फळांत एक जावन आसा स्वनियंत्रण. Are we following? आता तुमकां समजता. So if your weakness is I want to eat this, I want to eat that, and all the temptations of food is coming to you, जर तर आमची अस्कत काय जावन आसा ते काय जे हे काय जे म्हण आमकां ताळणी येतात. by the grace of God, पूण देवाच्या कृपेन with the help of the Holy Spirit, पवित्र म्हणजे we सक्तेन need to practice this आमी fasting. ते अभ्यास करूंक आसा उपास Very, करूंक. very important. हे गरजेचे. Not to please God, त्या देखून देवाक मानूंक but to न्ही bring myself into discipline. कित्याक म्हजी कूड तरबेत करूंक त्या पासून आमी उपास कसो जावन आसा. Now also there is a test going on in your life आता तुमच्या जिवितांत परीक्षा आसात. because it's going to be 2:30. कित्याक येदोळसो एडेज वरां जाली. Your stomach is speaking to you, your body is speaking to you. आता पोट तुमची कूड तुमच्या लागीं उलोवन आसा. Yes or no? वय की न्ही? ना जाल्यार रावया सांज पर्यंत. ना जाल्यार रावया, कांय प्रॉब्लम ना. कोण चिंता म्हाका मागीर टॅबलेट काण घेवंक आसा सिस्टर तुका सांगता. Hallelujah. Hallelujah. I totally understand. समजलें तुमकां And whatever संपूर्ण? things are there, we need to follow. त्या But देखून what I'm कित्या- saying is the control is with us. कित्याक हर एक आमी पाळोवंक आसा पूण नियंत्रण आमचे वयर आसा. But just because the control is with me, त्या देखून तसो अर्थ न्ही की म्हाका नियंत्रण आसा with म्हणून my power, I cannot put this into practice. म्हज्या सक्तेन हे पुरो अभ्यास करूंक But I जायना. need the help of the Holy त्या Spirit. देखून म्हाका पवित्र आत्म्याची गरज Because the आसा. fruit of the Spirit is the self control. कित्याक पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा स्वनियंत्रीत. Hallelujah. Hallelujah. So from now onwards, त्या देखून आतां ह्या घडयेत we'll हांव continue these teachings afterwards आमी हे निरंतर कंटिन्यू मुखार सून व्हरया मागीर. because God has given me mercy कित्याक देवान आमकां येदोळ काकोळ दिल्या in vertically. कित्याक वयर जावन नीट जावन That same mercy I need to give you all. त्या देखून ताचे वरवीं आमी हेरांक कितें दिवंक आसा. That I need to send you to eat. त्या देखून हांव तुमकां काकोळ दाखयता वचून जेवण करचें. कितें म्हाका दिल्या हांव तुमकां दिता. Praise the Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. So let us practice त्या what देखून- God has taught us in these teachings. ते कितें आमी अभ्यास करया कितें आमकां देवान कितें शिकयलां तें. Let us not focus who is doing what. त्या देखून कोण करता या ना ताचेर आमचें ध्यान नाका. Let us not focus how I can please God by doing things. त्या देखून हांव इल्लें पुरो कामां केल्ले वरी देवाक मानवता गी म्हणल्यार उद्देश नाका. So let us believe only by faith I can please God. कित्याक आमकां कळीत आसा जे आमकां सतमानी जे भावार्था वरी मात आमी देवाक मानवता So म्हणून. let my prayer be thanking God prayer. त्या देखून म्हजें मागणें जाय जे अर्गां मागणें. Let my fasting be thanking God त्या देखून म्हजो उपास ही अर्गां उपास जायचे. and shiv and you know what you call that, replacing my fasting into prayer and spending time with the word of God. त्या उपास बदलाक हांवें वेळ देवाच्या उतरांत हांवें करसूंक आसा. When I fast, let just not sit idle and fast and think of when the time will come. ते खाली उपास करून बसचें राखून रावचें न्ही केदाळा उपासाचो वेळ मुगदाता म्हणून. But when I fast, let's replace that time into the ah, spending केदाळा time with the word उपास of God. करतना हांवें ते वेळ देवाच्या उतरान चड आनी चड करसूंक आसा. And when I give the alms to others, केदाळा हांव हेरांक दान धर्म करता. let it be that what my right hand is doing, कितें my म्हजो left hand उजवो doesn't know about हात it. उजवो हात कितें करता. Your other hand should not know about तुज्या it. दाव्या हाता कळी जावं नजो So तें. let's not do the social media act to show people what we are त्या- giving to others. त्या देखून सोशल मिडिया तांदून येदून फोटो घालूंक वचनाकात. Let's not be that, show off like you are doing this, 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 this to others. त्या देखून सगटा मुखार ते शो ऑफ करूंक हांव करना सम दाखोवचे इरादान करिनाकात. Let it be secret. री एक गुपीत करा. Let God see you केदाळा देवान ते पळयलें and let God exalt you. तेदाळा देव तुका वयर काडटा. Yes or no? वय की न्ही? So whatever signs, wonders, if we are seeking, that also we learn today. त्या देखून आमी अद्भुत आसार ह्या विशयान आमी शिकले. Let's not run behind those things, त्या देखून ताच्या फाटल्यान धांव नाकात. But let's run behind the word of God. ताच्या बदलाक देवाच्या उतरा फाटल्यान And धावा. As you run behind the word of God, केदाळा तुमी देवाच्या उतरा फाटल्यान धांवतात, God sent His word देवान ताचे उतर धाडले to heal the people. कित्याक भलायकी दिवंक. So when you run behind the word of God, जर तर तुम्ही देवाच्या उतरान signs, धांवतात, wonders, healing, everything comes behind you. अद्भुत आसार भलायकी हरी एक तुमच्या Hallelujah. फाटल्यान धांवून येतात. Let's make a motive of our life त्या देखून हे उद्देश आमच्या जिविताचो करया in knowing God more and more, चड आनी चड देवाक जाणा जावंक, knowing about His love more and ताच्या more. मोगा विशयान चड आनी चड जाणा जावंक. And after knowing His love for us, आनी आमच्या स्वताचो मोग आमी जाणा जाल्ल्या वरवीं, let our response be in loving back to Him. कित्याक फाटी आमी तसो आनी हेरांचो मोग करचे बसत. And I say, okay, now I'm loving for others, loving God. आता हांव सांगता जर देवाचो मोग करता, That will be in the same when you love others. त्या पर त्याचे अर्थ आमी हेरांचोय तो मोग मोग Because करूंक if वता. I say I love God, जर तर हांव सांगता देवाचो मोग करता, you don't have to go to heaven to love Him. Sorry. You don't need to go to heaven to love Him. ताचो मोग करूंक तुवें सर्गाक वचपाचें म्हण ना. When you love your brother, केदाळ तुज्या भावा भयणी when you love your sister, तुज्या भयणीचो मोग when करताय, you love your neighbor, तुज्या शेजारचो मोग and when करताय, you love the people who's around you, केदाळ तुज्या भोंवतणी असल्या लोकांचो मोग करताय, जाणांचो whom you encounter in your day-to-day life, एकामेका भेट करताना तुमच्या जिवितांत तांचो मोग करताय, you show that you love God. तेन्ना कळी जाता तूं कितलो देवाचो मोग करताय. Hallelujah. Hallelujah. And God is pleased with these things. कित्याक देव हेच्या वरवीं तुमकां मानवता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. So for now, we'll stop here. आता आमी ह्या वेळार रावयता. And as we are going for lunch, we केदाळ are going आता down to eat. आता आमी जेवणाक येता सकल. Let's ponder and meditate आमी ते नियाळ करया मतींत whatever God has spoken to us since morning. कितें सकाळी जावन कितें उलयला तें आमी And मतीं नियाळ if, we, करया. and if we are opening our mouth to speak to somebody, जर आमी कितें ते उलोवन एकामेका उलयता तोंडार let it be only related to the word of God. उलोवचें हर एक देवाचे उतरा प्रकार आसून. Please, please, please. त्या दया कर म्हाका सांगता Do तुमचें. not speak about your problem to one another. एकामेका तुमचे समस्या उलोवंक वचनाकात. Your neighbor cannot solve your problem. कित्याक तुमचो शेजारी तुमचे समस्या परिहार दिवंक शकना. This word can solve your problem. कित्याक ही उतार तुमच्या समस्या परिहार दिता. Now, when you put your trust in this word, केदाळ ह्या उतराचेर तुमी संपूर्ण पातयेनी दवरतात, God will use the people to come and solve your Dev problem then. उपयोग देव लोकांक यूज उपयोग करता तुझे समस्या परिहार करूंक. Let God choose a person to come in your life to solve your तर problem. देव विसरून काडटा तुझ्या समस्याक परिहार You दिवंक. don't go and choose people and go and tell your problem thinking they will help. त्या त्या- तूं चिंती नाका तुझे समस्या हेरांक सांगूंक. Let God send the person. कित्याक देवा मुखांत तो येवन दी. Yes or no? वय की न्ही? Many a times we go and tell a problem to others, कित्याक जायते पटी आमी वचून आमचे समस्या हेरांक which आमी makes more सांगता. worse our problem. ताच्या वरवीं आनीक चड आनी चड But when समस्या you जातात. Come to this word, ते केन्ना तुमकां देवाच्या उतराक तुमी येतात, God send the right person in your life देव त्याला सारख्या व्यक्तीक तुझ्या जिवितांत to धाडटा. Help your problem. कित्याक त्या समस्याक तुका कुमो करूंक. Hallelujah. Hallelujah. So when you speak to others, त्या देखून एकामेक उलयतना make sure समजून कण घ्या that you speak the word of God. देवाचे उतार मात्र उलया. Discussion about the teachings, एकामेका शिकवण्या विशयांत उलया. Helping one another regarding the teachings, एकामेका शिकवण्या विशयांत कुमो करा. And not what is happening in your marriage life, in your children's life, and in your family life, in your mother in law and sister. तुमच्या काजारी Those things जिवितान, please कुटुंबा don't talk. जिवितान, भुरग्या जिवितान कितें जालां तें नाका उलोवचें. If we do that, जर तर आमी हें करता, in whatever situation we have come, कितें आमी समस्येर आसा, we'll go back same. तशेंच आमी फाटीं येतले. Do we want that? तुमकां हें तशें जाय? No, right? So let's नाका make न्ही? A decision त्या देखून आमी निर्धार करया and take control on our tongue. त्या देखून आमची जीभ सांबाळया. And to keep control on your tongue, केदळ आमी जीभ pray in नियंत्रण करता, tongues. भाशेच्या देण्याने उलया. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Praise you, Jesus. Thank So you. let us all stand. So आमी उभी राहूया. सकड उभी रावया. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. स्वर्गींच्या Heavenly Father, we thank you. सर्गींच्या बापा, आमी तुका अर्गां दिता. We praise you आमी अर्गां दिता for this wonderful day, ह्या वर्त्या दिसा बसत, for the gift of life, कित्याक ह्या जिवीत दिल्ल्या बसत, and thank you for everything ह्या हर एका बसत what you are doing in my life. तुवें आमच्या जिवितान केल्या सरूपकाराक. Lord Jesus, Somiya जिजू, it is your plan. Sorry. It is your plan. हे तुजें एक योजन जावन आसा. It is your desire हे तुजी एक आशा जावन आसा that you have called me here today. तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. And help me, Lord, आनी आमकां कुमक to Somiya understand this word. हे उतार समजूंक. And as we have heard this teaching, अशें आमी हें शिकोवन आयकतना, I thank you आमी अर्गां दिता for opening आमचे उक्ते केल्ल्याक my spiritual eyes म्हजे आत्मीक दोळे to To know you, तुका कळीत जाणा जावंक, to understand you. तुका समजूंक. Holy Spirit, सोमी पवित्र आत्म्या, we thank you आमी तुका अर्गां for दिता helping us, आमकां कुमक करच्या, for guiding us आमकां मार्गदर्शन into दिवच्याक this truth ह्या सतांत and teaching us आनी आमकां शिकोवच्याक that our heart आमचे काळ should be connected to God आमचे काळीज देवा ते संपर्क करच्या and not our outer works. न्ही आमच्या कामा वरवीं. Lord, help me सोमिया आमकां कुमक कर to align myself आमचे मतीचे चिंता with your truths तुझ्या सता थंय and to live by your truth. आणि त्या सता प्रमाणे जीव And according to your truth, आणि त्या सता प्रमाणे let my also actions be. म्हणजे कार्य येई जावंक. Thank you, Jesus, अर्गां जेजू for your unconditional love, तुझ्या मीत मेरतल्या मोगा for खातीर, your mercy, तुझ्या काकोलटी खातीर, for your sacrifice, तुझ्या सक्रिपसा for खातीर, your finished work on the cross, तुवें येदोळसो कुर्सा संपयल्या कामा that खातीर I receive your grace, हांवें हेच्या वरवीं तुजी कृपा हांवें आपणायल्या which is by faith. हे भावार्थान. And I believe, Lord, आनी हांव सत म्हणटा सोमया in your word. तुज्या उतरान. And just like Mother Mary, your mother, कशें मरी माया बरी, who is our mother today, ही आमची आवय जावन आसा, how she responded. कशें तिणे प्रतिक्रिया Help दाखयली, us to learn by our mother कशें तुचे जावन आमकां शिकोवंक to respond to your word, कशें देवाच्या उतराक प्रतिक्रिया that we दाखोवंक, are the handmaid of the Lord. कशें आमी त्या उतराची साकर, Let it be done unto us कशें तुज्या उतरा प्रमाणे जावन दी म्हणून. According to your word. तुज्या उतरा प्रमाणे. Not just we believe in your word, फकत आमी देवाच्या उतर सत मातून but न्ही, we respond to your word आमी त्या उतराक प्रतिक्रिया दाखोवंक and stand firm on that word आनी त्या उतरान थीर रावंक and become ready, आनी तयार रावंक allowing you आनी तुका to do what you want to do in our तुका life. तूं आमच्या जिवितांत कितें करूंक आसा तें करूंक. Yes, Lord, here we are वय सोमी आमी हांगा आसा in your presence, तुज्या आजारपणान lifting our hearts to आमचे you. काळीज तुजे ते उबारता. Let what you want, तूं कितें करूंक आशेताय, let it be done into our lives. तुज्या कुशे प्रमाणे आमच्या जिवितांत जावन दी. Thank you, Father. अर्गां बापा. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Thank you for this retreat. ह्या रेतीरे खातीर आमी तुका अर्गां दिता. Thank you for these days. ह्या दिसा पसून अर्गां दिता. Lord, it is you who have arranged these days, कित्याक हे दीस तुवें तुवें मांडून हाडलाय. And we submit every day in your hand. त्या देखून हरी एक दीस आमी तुज्या आतां समर्पिता. And we pray, Lord, आनी आमी मागता for Somiya every person हरी एक व्यक्ती who is बसून going to come to this platform जो कोण ह्या व्यक्ती हांगा ह्या and जाग्यार going to येता speak your word. आनी देवाचे उतार हांगा जावन उलयता, Let every word Hari एक उतार be seasoned with grace. Hari एक कृपेन भरून Nothing the. Of our self effort, न्ही आमच्या स्वप्रयत्नांचेर, but everything be done according by your grace, Hari एक तुवें कितें संपयला त्या according उतरार to आसून, your plan. तुज्या योजना प्रमाणे What you want to speak, Lord. कितें तूं उलोवंक आशेताय. We surrender our tongue, our mouth, our mind, our heart आमचे काळीज, आमचे जीब, आमचे मौन काळी हरी एक तुका संप समर्पिता completely to you. संप तुजी खुशी करूं. You take care, Lord. तूं तूं काण घे. Thank you, Father. सो अर्गां बापा. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. In Jesus' name we pray. जेजूच्या नांवान आमी मागता. Amen. Amen. Thank you, Thank Jesus. You Jesus. Praise you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I believe Lord has spoken to all of us so many things. हांव सत म्हणटा जायत्यो संगती स्वामी आमच्या लागीं उलयला म्हणून. Yes or no? वय की न्ही? So let's ponder on that, त्या देखून आमी त्या विशयांत आमी नियाळ करया, meditate on that, आमी नियाळ करया and continue our journey. आमी आमची पयण मुखार व्हरया. Hallelujah. Hallelujah. So let's go for lunch आतां आमी जेवणाक या. And come back by 3, 3, 4, 15, 3:15. Okay. Praise तीन God. जावन 15 मिनटांनी येवया. आतां जेवणाचो वेळ. Okay, praise God. Thank you, brother. Thank you so much. Thank you, Jesus.